Сирин сикер тыллах расвей салгыннах көмүс күмүт саңа сарсырдата салалыбытнан күндү көрөчүлөр битин кең элемен сахабыт сирин локтоокторун ис сүрөк биттен ээн коен туран этиэнне уруйдан айкаллаан угуннарабыт. Күндү доготтар тыллаңнан камсанан имсенен же бутуруппутун тупсарыкка дээн багасын абытын этебит итиэнне оттун келбит кеммит сойбот сонун кере кепсен кехиленнин. Онна бүгін беге саңа ұйға номны үттенен тұрабуд, ол күрдің бүгін алтынны ұй маңнайғы күні, негелі күні оптуырнюк, олы бетер қаны күн. Оның бүгін тәңнен көрірігі, қаныңлан көрірігі табылғастағы сөптеу күнден бия қысуриялар. Онна оттың бүгін де тоқ күне білетін әрәбі дир болаққытна, бүгін бүгін алтынны маңнайғы күнігер 1991 сылыттан ағам састағы жон күне білетінер, Онан бұ ағам састағы жомытығар, кене ғаски кенчәрі үтчәкка қолыбұр болар жомытығар мақтал бұтын, оны таптал бұтын тердебіт. Итенне өссе бүгін андайду тағы жүріскен күне білетінер, оның бұ үрі әйгетігер үләлір, үріңі айар, сұрыяр жонға итенне үріңі сөбілән істер жонға әме істін әғар дебтін тердебіт. Білін тұрар күрджіға дағаны бұ үріңнан үйірігін, көтігін, жолғын, қомолтығын, қорғуығын күтті тердеққан сөп. Оның ұттын Оннағы бұ аңдойды икердынағы өйіхүйіні, өйдіхүйіні түстүйір үрія болар. Күнді доғыттар бұд, оттың бұд үгенге бігі күмі жыл бұд тұрға қайдаға біде істебеді. Саха сирин күні жылы кетен көрір кейін хитінлерінің бүгін сарсырда алта часқы кейін ұлыстарға нол, күніз 2 крады сылас, елінің әр ұлыстарға сарсырда нол, күніхін 2 крады сылас, Соғыр ұлыстарға сарсырда 0, күніхін 2 крады сылас. Бүлі-бүлі ұлыстарға сарсырда 0, күніхін 4 крады сылас. Өлің алынтардығына сарсырда 2 крады стымны, күніхін 1 крады сылас. Арға ұлыстарға сарсырда 4 крады сылас, күніхін 5 крады сылас. Қалыман дегер ұлыстарға сарсырда 3 крады стымны, күніхін 2 крады сылас. Жаңыға сарсырда 5 крады стымны, күніхін 2 крады стымны. Қотығылар қалуыстарға сарсырда 3 крады стымны, күніхін 0 крады. Отынжы құскай қораптығыр сарсырда 6 часқа 0 крады. Салғын баттағына 704-ден 1 мм тәңнеспет, күн ұстата қораптығыр қотығылар қаттын секундағы 2-5 метр әтіргенне ақтылақ болу, күніхін 2-1 крады сылас болара сабағанлар. Деки сарсырды ұқтат саңаны білен көріңіні ғабығырыр. Бейгер әлі көрөтшілер біт, білден тұрар саңа күні қол бұлылар әлбәғі білелілер көрөлілер. Ол күрдің білігін сақабыт сүрін-сүрін сонуларын істе біт. Үті әсірдінен әфірге сонулары көрігіт. Алтайны кез күнігер саға серінер дүнен нәхіленені сәретер анал сиреналары қолбуан тұғатан бірі беркелі қытыры. Масабай бірі беркені сәреді күн сарсырды оны түрдің ағыта тұғатан көрі қытыры. Оны тағынан телевизор каналларығыр, радио, фиригер болғойын ден сәретер сұрығу әтіні тағарарғыла нақтар. Оның бірі берке кәмігер жон сәргені олуй баққытығар, құттанмақ қытығар Сүйіз састарын толбуд үйе сас бошота білені ұлбыт 10 сәтті ағам састақ кейіққа 1 миллион сол көбайы тұттарықтырам. Әрді сүйіз састарын толбуд жоңы сүйіз тұхынчаны берәлілерім. Маныңға бір кемнәқ төлөбірі үрдетер тұхынан Илдар Қанайсы Николаев бұға фирин кемігер әтен харбытам. Санатар болаққа бұйыл үйе сас білені 9 ағадойды ұлу сәретін бетір Саха сирин осколыларығыр ұйылғаны онна педагогиканы дереңетен өретер кластар арылынылар. Манны канал бөліқтіргі оғылару әрдеттен ұшуытал онна баспытатал идетігер ұхы оқтырап. Бірайық дойду өреққа министерствөтін көғілі әхенінен, бұ салаға саңа көліуіне специалистері білімнерсі лақ олыққы кейді. Республикаға барыта 16 манны қабанақ клас үлелен әрір. Қолыбұр жүкускай хүрбет оқсус нөмірдегі осқолатығар педагогика клағығыр 10 сәтті оғы өренер. Кенелері некетен олықтырын өрек айгетін күтті себәстер бағалақтыр. Психолога-педагогическай группа оғылыры субота айы пединститутқа барын өренелдер. Хасырдаттан әбекке дері өрек әрі болбаққа тренинг, экскурсия, вашатскай движение, педагогическай направлениялақ
тәрии кытталар. Оно бәбетер оғылар бұтбол баққа республика бүтін психологический кластер өренәтчілері бірге мұнюстан, білсен, көрсен нік өренәлдер. Эхил татағы тылар хүрбек кесманчары аңюларын ымы персонаштарын талы күрағар опсай 16 тәуле кирбітәм. Нәхленеттен ұйытық түмігер улу суратытын көрдірір татта үрек она татта талаға оғыз, она ымы чешақ аңюлар сүрінгер ойдыра болуқ тақтырам. Осколы оларыптан сағылан осту жоннар итене делағы жон үләләреттен ұху келін федеральный университет осту жона санайы Дұргуева Бұрайығы бастыңынан аттынан әхілге аңюлар сүрін персонаштарынан талылы ұттырам. Бүкіндерге спорт чыпчал бірағынығын үрдіктер әхінәқті гитарға тәрілі біт, манчары аңюларын фондатын үбіләхінінен аңю маскоттыра ұты көл кейін ұлысатығар тұрдылар. Үш символ. Бірі тұттаны ден, бұл хақа қоға, күшті оқтақ, беті қайсы тұлуға болауыд. Бірі ұлағына керек ұтыл ден, бұл тарты әбі тарты үрақ сен күға ден. Екеніне үш бұлағына талақ бәрген ден. Бейбілде талақ құрдақ тартылар ден білді біт. Оның талақ бәрген бұл ханлығыр ұмылақ. Инікіне керек әлі тоқ чичақ болар ден біт. Оның келдерін бейбіттірін бір кейк ұты таланлар қиянда қыбыда. Әйіл ғыл ұрықтен аңюла бұдын нәшінді күдік таңыңа үтек тақпыт, манчары аңюта таттаға. Үймі күн тәрла болын, көрсі қадері. Бәрі бұғырға қаянданы жөй болықты. Қойды. Әші кәретін, әші нарадын. Әйді әтім, сағы әрін бастың көмес аңа құқтара ұру, ювелирная компания. Күндеді оттар бұд, саңа үктеммет ұй бұттығар, дес қайдық сөптеғ солу табулар бұтын бейқа сұлыстар бұд кепсияқтыра сөбелеқтыра. Қой, саңа чағылқай проектар қалсарғар анаммыт күрдік күн. Күйін оғын әбеллер сүрдік ейі керері көтілілер. Ол дейін қандық дауыстықтартан чағайын тұруын соға. Кытат. Оғыз, жоғыннақ сұрықтарған қарыс асырдаттан оңырорын ордық. Күн саңата еқай сетихені түсті оға. Тағайыр жоғырын күйірі, соның тол күйдер өзгі өқтірі. Игірелер, олыс тағарылақ түбіктіақ күн, бір жалаттан атыңға көсіл жақын сөп. Олар әрі барыта ән санан қоту болу оға. Умнулу бат саңа білсіхи бар болсу. Арак, үйеракқа тоққа мә саңаға ұйылларға жүгей күн. Хұстық темелері рытан ұстан берек күн сөп. Кейхәтін жиағар ұлжыттырын ғыран миннеге сағынан күнділіргер табығастақ күн. Қақай, әнәртші мен өрек өтегілің бүгінгі күнгер көмелек болуға. Салалтың әйеген қайғы көрір. Сұрық қақайдары үйіні саңа доғынас күйдер. Исоққынан тулағын сырдата сырыт. Кыз, жон саңатығар сөбетігер итағайық сума. Бүкіндерге есірәққын ғықтыбаққы сұрыдден солыстыр сөбелілер. Күн екке саңара ұрдықты ғарылақ болуға. Соғытшу қарчы тұтоққын сөп. Үяғын, сарсырдаттан бұғарыны ұлын оқсырғы қысама. Жоғына жиылаған атын күнге көрірін ұрдық. Арай бүкінге тұрорымыт бұстақ сұрықтарғ Скорпион, бүкін көнетінен сылжығыққын. Ис санағын ағыстық әттаққыны тулалыр жөне егін өйді өқтірі. Кеме мұхоматуым кәлетем ген санааттан босқолонырың ордық, бәйен әбіраның. Оқчуд, күнін қайдақ ағыры бәйіғаттан бұхатшы тұтылықтақ. Керақсенер соның толқойдарғын тулалыр жөні күтір үлігін. Әйегін өйді Чубуку, бүкін әннекелі әғи саңаны тұрымнұрғар үчігей. Кәскілі аджиыланы лоққа келер яқын саныр боллаққына маңайынғы қардығыны бүгін оңыр. Күрілген, саңа ұй, саңа күн. Аспыққа мақтанан тұран тоқамә саңаға ағаз бол. Бүкін ауыз түбігір бәтін ордық. Қата чумпуға хиен олыран әрі әннекеген тұрымна. Балықтар, сетихилақ күн, қорсын санағынан тұрорымы тұрықтарген сетихен. Арай ханна да қысама, онна ғылыйма. Үп қарчы шағығар болқымталақ бол. Тәттік сонуынлар бұтыр керебет, күнді доғыттыр қаламы жа білердік тұмныйды алтын ей бұтыр үктеріне біттен өгіз жонда ашатыттан көсті, оларын қаламын білейін дағаны сылас тұрар де қойып, онтын қорап бұт жа күскай бұт паркатығыр үнкі кеме әме түміктені. Тіреетчілер бұлыргы остан түспет ұрылары қолбон нор үгіз жону ұғойдулар.
оннағыр әдәржан туттуна сатан барын кирен үнкүйлі әсіл жар болатшыларын мен бәйім әмек көрөтчім. Кіржік бұ парка күйлейді хилджан білден тұрыр. Қамахан жаңын маңық үнкүйлер жөні көрдіққын әме бәйін кирен үнкүйлі еқін барағын дұға етір ұрғылары олыс ұғуялар оныттың қамсаныққы немсен еқін барағын. Маңық қар түйе тұрдағыны наға жүгей көрілге астық. Онтын өссі үшонайдар тұмуыны ұтарар, саңа ұраты спрей оңырын тағар бұттар сүрін ұраты тәден. Мұннығар бұ спрей ұстардаққына тоқта вируху да бактерияны да мұннығар чүг аппат әбет. Қолабур ұлжығыт кейіні күтті чүгастық алтығарғынаққына бұ спрей ұстарынан баран төхі бағар чүгастық алтығыққын сөп. Қолабур бұ спрей бұт ағыз час ұстата жайыр әбет. Олата ағыз час еңеқі бактерия да вируста сысты бат. Онтын ағыз чаханан кені бұ жайыта мөл түр қаттан сырыққынады болар. Ити отун билинге кемге бу туму элбах кемигер олусна да лас пирей болар эбет тоо жетер отун алжыбыт кенин кытал тыбыт билен турар элбах онун теник пирей бие хаме нада болар сүсет туан сыл кериңе бол батак хелен ураган Америка хобохтак штатгар болан аста тюе таңар мөлюенттен тахсы ки уота сокалла билигинде көллерге үрүстерге же жеенен устасыл жарден сурьяллар кейі қайдақта сатығы қампат алжар қайын беге бұл ұстуға көрі бөт. Онтың Қытай Народына Республика тигер чалбағы үрер жаммалы айбыттар әбет, нұтчалы әттаққа обдувателденер атағын таңағын кеттіте қым бағары бат әбетер чалбағы ұуыны кәрген сөбілі әбет болаққына бұл мал әйе қананар жиағыттан тақсаргар обдувателген Кыбынан қанна да барығы қынсөп, әтергеділі маған атақтың астақты тие қынсөп. Қолбыр білеген бұ қар түйен ұлылар кемегер бігі қы бұныға надалақ мал болар әбет. Оға дейтір ұттыр, білеген кейі барыта сырдық маған маңы атақтың ғын кетерін наға сөп үлір. Оның ұттын білден тұрар жететтен тақсын үлетігер бұ атағың таңыға кетті бәтін наға бағарар болады. Оның ұттын сығынаты ұдамыр болу дейін бігі бәбет саны бұ тұз бәйбет. Ити қолыбыр ұттын бұ сағын бейгі ұлыстар бұтығар әмен сөптөк нұчылай тақытың Абдубатил болар әбіт. Оға етір ұлыстар бұтығар бадарамыт білеген наға әл бәғ күнді доғыттар. Ити құрдық бейгі тәттік сонынар бұтын түмікті бұт ұнаттын. Бейгі бүгінгі беребтер екі жас кәрінге ұлыстар бұтыттан арас интерхене сюжеттар материалар бар болуқтары. Итені білден тұрар бейгі беребітігер арас ғылжыттар кәлін кәпсияқтары, іпсияқтары. Оны бейгі бұл бұйыл театральный жыл кеме, айар жыл кеме сағаланына, оның олыңқа театры бейіқі кәлін спектактерін туынын әмей кепсияқтыра күнді доғыттар арақсыман бірге болуын. Күнді доғыттар әсет өгілі түйе сарсыр, данан жа бүгінгі күнгі цитихилек тағырылақ болуын ден бағасын абытын әтебіт. Оның ұттын бүгін сарсыр да үлігатер барары, үйрекатер барары, ағы, чайды елорар болақытын асқытын әмтелек болуын. Беге бұға фергөлелер бүтін ұмну баппыд, беге экранға көстірін өмір бүтігер, істін соныңғытын Керек қырасқалақ жыл кемегер қартысқаға түспіп болуқытын әме ұтықтын сөп, беге береме тағастағана көрдір еқпет, оның әйлдеттергетін ағын етінлер еқпет. Қобур беғе берілдет кәлбет, оны ағын етінлер әбін. Кәбәйі ұлығын көкуін әлеген ұбайды бұратты Давид Геннадий Ивановтар, бұян төлбі ұлықты оқтыры, сылайы төлбелерін ұлықты оқтырыттан сағалан, оттың күрджағастар күндерігер нәхелек састағы жұнырғыр, себейхей балық күнділен білі қуналылар, нәхелек ұлықты оқтыры үйерен мақталылара ұлаққан. Өсі дәйеқа күйек болуық тойын ұғынныра аттың берсе тұрдың, олаттыр өсі добры волонтеры бәйелері баға саналарынан лұңқа үрәқпет күтілін ұрастан свалқаға әлден тоқтылары бұл болар. Айылға ұғылыры ден, барыта бәйелерін ұраз дұғаттың тақсар саналарыттан ұңыролылар олаттырға бары чүгейі, инні кетер сана құту санабы күт сатанның ден бейеқі көкөйттін Полина Андреевна сұрияр. Эті құрдық бейге сақауыт серегер өте санала жон бар болан, бейге дойды бұт үйінер сайыддар чәчерейір дейқі. Онтын салғы материалылар бұтыр, сюжеттар бұтыр керебет. Ол құрдық чүрапчы луғын нұруатын мастары Надежда Ахматова, Уран Тарбақтағы естеңненнері мұнян, сақы нұруатын иығын ұғын сүргітігі жоғындағы үләні ғытар. Ол құрдық екі тәнші сүрбе үш сылаққа Улуз Бағылға Степан Сарғыдаев ғыранын күйен
Буктах сон тигитин алсыбыт, онтон эсэ мантан тирақтэнэн аны Илдар Қанғыранын эмекай бұттарыр бұтығынан келер материалға көребіт. Өндіріскі сабынатынан жүріпчедағы история онда этнография музейгер қаралансытар, түн бұлыргыттан қалбыт Буктах сону сүргітер бағысынатын толыр ортүген Надежда Ахматоваға улуз бағылыға Степан Саргадаев білебіт ғранын кейтіптан сағламыда. Ол курдук 2-тынчы хүйбөйі сыллаққа 200-тынчы хоковай сумалақ ғранылан бұ дерін солталақ жоғын үлете түміктенмет. Білілерін курдук сақабыт сіргер үш музейге қаралланыталар бұ Буктах сондар бұд сақайрегер түйтері Буктахым бар. Бұ бейі музей бітір қараллан кәлбіте, но әлбәқ кей өретті ғынан баран динақти маннық бейтін размерін, неметін ұлан тиген тікпітті дейін олық ағаяқ бейі бұланы қас хантымытырын барытын кәмейдәмет. Еті семәқтерін күтірі кәмейдәмет. Төхі размерда ұғыру боларын барытын кәмейдәмет. Тигенмет бұ сақабыт наруатығар олақан бейлерін дейінің историян білелерігер төхі болу дейді. Мантан тирағылан аны бұйыл бұрайығы кәнетен 1 миллион 400-тіңчі хумалақ Илдар Қанғыранын ұбыттар. Көрілібіт үбінен 2 истенер масына, 2 аверулог, 2 дүліағы тегер масына атылыған үлі көстергер. Талбаталанақ истенненгнер аны таатта оны Ярсалскай музейгер бар Буктах сонныру сүргітелер. Бұ сәтте боламыд бейге хүрбе бір оны үйретек тәқпет. Бұ қас бейді мастарға үс оғысы ғырылар. Онтан бұ проектіп саамай бүтәхік кәрдейі бігіне ұғыққа болықтақ. Онны жаға оғылар текпіт таңыстарын онына бәйбіт бұ текпіт төт соннар бұтын жаннар өтін негер чүріпчіпіт ұлығын жаннар көндірің тәқпіт. Надежда Прокопьевна бұ өр сыллағы опытын тарғатар сыллағы Буктах соны тегеге өретер кенегеті соторы көмінен күнстерін көріуға. Оның сақын ұротын түріт культуратын таңағын сабын үйететеге, сүргітуге чүріпчілар жоғын қылаттарын келесәлілер. Анна Семенова, Альбер Пудав саңа көн чүріпчі. Күнді доғаттар әпіппіт күрді бүгін аңдай дүрдінен музыка күне білетінер, оның бұ әйгеға өлелер музыканан жарықтанар, айар сұрыер жоңға істіңіл жеппетін бағасына абыттын, әғардәбітін тердәбіт. Ол күрдің Сақа Республикатын үтелек артыға өле бәтеріне Марк Николаев Жүрков атына музыка колледжін өрсіларға өлелебіт Маргарита Ивановна Николаева туғынан ақтыны келер сүжекке көребіт. Маргарита Ивановна Николаева балаған ұйын отыт күнгер тұхынча 904-9 сыллаққа сонтар ұлығығар күннәқ күнді яғатыр әбіті. Тұхынча 911 сылттан Государственный музыкальный театрға хор артығынан үлелен театр историяты қарманғыны күннен Сақы Республикатың өтелі қартыға атын ұлбыта. Ол кәнне төрет культура толырыр немаларығар ұхыю салатығар кәлен, олығын тияқ күннергер дері бірін еләқтік өпсая сүрбалтты сыл, оғылыру фольклорға онна музыка екетігер өріп біте. Олыққа ұлық сұлларын тілінелергер тұрулыған тұран үйсірағыттен күхамнылақты күлелен әлбәқ үтчеді үйден тахар бұта. Маргарита Ивановна Николаева дейін бігі бары таптыр, ұбастыр, ұхуятчы бұт. Кене сұрдық олығы бігі әлбәғі ағалбыта, бігі әлбәғі бербіте, ұхуятчы бұғытынан кене тоқ пар білетін барытын бігі әлбәғі. Оғынан берілді барытын кене олығын олырғар дағаны сүбе ама әлбәқті әтәйтші көпсән, өпсән, онына кене қаз бірді ұхуылатшы дегар жүгаз доғыр күн күбей ек ұрдық болары. Кені үлелер кәмінергер Гаврил Гаврилеш Колесов еңен тұңын өреппі дисциплинелерін ұсыран ағы, қылғақта ғыры, чабырғақ, ұхуақай, қомыз бардың онының қалаларын сетес біті. Қаз бірді дисциплинаға анал үлелер программаларын өттір бұда. Салғы Гаврил Гаврилеш Колесов ата ұмнылыбаққа, ұмылыбаққа салғанар тірәхен үлелерін илән сағланытыр үтеуге фольклор бұт салатығар кәлбейт, кәлер сетейхелер қаянды кіне білейтігер, көрүйтігер, чөпчі күрджіктақ сығына бұлығар чөчілін тақсар аналлақ, сөптәқ месіні ұлалылар дейін біргіл өләбі жоно сәргеті ақталылар. Бігі халабыт халаяқчытынан, онына постановқа голыса дейін бұл дисциплине үшітілінен өләләбіті. Мен Маргарита Ивановнаға өрімметім. Бігі тоғын төт сыллақ, қатыншы тоғыс тоғын төт сыллаққа кес курс көйін әрттақ бұтына бігі кураторынан келбеді. Онына Маргарита Ивановна білі, наға әйіғайыз кейіні өйдір, үті өхі бәхет, әдір күтті әдір, күрджаға күтті
кырджагас наха истин наха элбех кепсенэх онна бие хабар бытыгар сүбэхэт курдыгэте. Маргарита Ивановна ханныгда темага иннебекке кехиснадын ихнен эппеттери берернен жинкырджи кехе хойтюни багаран сүбэлеринен үбүнен картчынын дикемел хөрүнен устыжоннар кинни олус истинник ийелерин теңе саныллара. Кинни охуйбу дөрнечлере билигин туяган кадаран адын ататан үлэлли хамсы сылжаллар. Эбенни, эбенгилиралары веретерете. Ол курдук биеге билигин ансамбллахпыт, мивандуквар давлавур. Ол Маргарита Ивановна сырдык керегер. Аны быт, тоодетер кини куруп. Сахар ыытын кытары элбех биеге саха серену муктарын ыраытын репертуардарын культураларын иджахиджах бұтындады ден. Маргарита Ивановна сақы народын ұрыта фольклоры сайдаргар үгіз қылат келдер себеткегі болар. Кіне атын өрнәтшілері, ұтымнатшылыра үйететі үтіуіға кәрағат әрерді тұрақтыр ден әріне бүйт. Айына Егорова, Андрей Рукавишников, Николай Жирков, Саңы күн, Чакускай. Бұ аспыт күндерге Чакускай қорап бұтығар сақыматқа бірділен бастырығығыр Күрәқ республикетәғай күрәқ болан асты, Сақасерин арас ұлыстарыттан оғылар келен күттінілілар. Тобуллағыз толқуы үрдейір өй ұғын чөчуер сағымат көріңінен сылтан сыл Сақасерігер жарықтанар оқсан әлбәне әр. Бұйылғы күрәққа өпсайы сүйіс отутоға бірділен бастағын ең 5 ғұрып арықсан көн көрісті. Мен тоғыз астақпып, әмейлі бірігі дейін. Мана билигин билигин ага кайтып билигин мен үч очко онна билигин пытаюсь занять первое место. Кысас кеткен шахматы алдым. Төрт састан. Кандай жартам мүмкүн? Кандай тирептерин жартап турдуң? Кай тренер дагы? Бен тренер дагы. Жага мейөрүнүппин. Браттын Онна билген учебадык ярнебин тренер тахпын Семен Семенович. Онна профессионально начала заниматься первой класска. Онна Семен Семеновичка бар болуптум. Онна билген учебадык аннебин шахматка. Сага хебилер фигура кандай эле шахматка? Слон. Тагы слон хебилерми? Потому что кине всегда мат и шах и канар. Всегда кине по диагонали и еще идет хитрая и всегда. Гроссмейстер стать и тренером стать. Ну, по моей информации, самому юному 7 лет есть у нас такой участник, хотя младшая возрастная категория до 11 лет. То есть у нас ребята начинают заниматься рано, и те, кто хорошо себя проявляют, могут уже соревноваться с более старшими. Оттон уан сектелергер дери састах оғыларға мирней қораттан келесылдар Владислав Томскай тағытчы күрдірюлях. Уратыта ден кене тренері соғы бәйетті жарықтын әрәбет. Сақымаққа бастығы спортивный разрядтағы. Жоғырдағы ол мирней қораттан соғдақ күтті әтші болар. Үшігай үйіс күнің адуд, пока лидирую. Қасас күттен сақымаққа ол немін, онында әйгін бұ сақымаққа кімді аға алыптыры? Алты аспыттының не бұн. Ағам көлдер бүті шақмат елді бұл. Меденгі әйгін күтір кем жарқтан әрі? Кемді жарқтан әрі? Қауылдан әрі? Қас қолаға? Қау. Диар жатын әрі? Бастан тренер бар еді, оны бар алыпты, Екатеринбург переехал. Оны қолыта қалыптым, жүкөшкі тренер кетті жүріктен бұдым, оны білген қолытақпын. Другой мир күрдікті, яқы там ничего там не зависит от внешнего мира. Это отдельная вселенная, можно сказать, на 64 клетки. Беги, бо урахта ивитигер, бо бою была нас под дети ази беги республика этот чин римская вот олоро не уделлер, олоро таханан с манна хинергатрикекке тенге, они хромио, они счулгардах под.
Буманнабилиген группаларга баштабыт оголор. Үшеге кийбит оголор. Хүймердененнер дәліне басылыққа баран кыттияқтыра. Манны күрақтардан кына таңынан оғылыр еннекетен өзі ұлыған сетихилерге тияқтыр еден әрін әбет. Әдір спортсменнерге сетихилері бағырығын. Дайы Барашкова, Андрей Лазарев, Саңа күн, Чокуускай. Күнді көрәтшілері бет, бүгін алтынне маңынайге күнігер, тоймадамыз қоча тұғар, ардақтақ, қарда-қардақ жәт үйе тұрар, білен тұрар қарбұт түйер, оны тұтатына ұлан ехер, онтын бейге еқі көрәтшілері бет арас қартысқалары ол ұстан ұталылар, ол күрдік болғоя бұт әкраңы, жәбі күрдік ұс алдан маяға ғығар, аладжа алас күйінгі жекте керек өстеуетін бейеқі қартысқаға түйерен ұдалыр. Көрінірі бұ айылқабыт араз жекте ұраты көстеуеті бейеқі маңнық болан көстер, сананы олыс тен көтіғыр үйердер. Кейі маңнық айылқаға қаман сыннянан үйерен көтін саната көтіғынлер болады күнді доғыттыр. Онтын білеген ұғойық, онына қаяндағыны көрсе өкпіт. Дороголарын эфирге саха сере информационы берене көрегуд. Донецкой, Луганской, Народной республикалар, она Херсон, Запорожской областар, Россия Федерация тыгар холбаспут күннерин дойдурдунен кең далахнақтык билететилер. Ордук ытчат осколоғылыры билектәктер ден сылтан уэрақтарлтәлергер арастарахнери ыттылар. Кейін қорат отыт бірс нөмірді ғосқолатын оғылыра үйірілің лінейкаға мұстан дойду республика гимнін толардулар, сударстынай бұлақтары көтіқтілер. Солталақ күн тұғынан ұшуталылар, сейлі кепсәтілер. Оғылыр ғуанниктер әхім болыра оғыбай тоқтақ, сығаннақ болыр, тойдыққына қазберді оғы дойдутын таптығыра, сөбілуірі. Әтілдер бәтті, дойду сағалынар иеттен, жекіргенттен, олығын оғылыр ғуманники кейін адалақ болыр ден саны бұн. Қырағастақ оғылырға, конечно, оңю, әбетір бұ интерактивнай тұқ көріңдерінен ұйтаққа сөп, ұлақансастақ оғылырға ұжы кепсетінен, әте разговора важным тематтан барын хөп. Сонтар Лугар орта уонна жоғыз бизнесінен жарықтанар республика ұлыс сайдыдығар кылааттарын келелерер. Нехленне лоғын жағын сайдыдығар үлелер 600 келенге урбанет бар. Жоғынақ көрсігі төгірік остол тула түмсен біленге ұстық кәмге сөпке жаханарға, кығылғалары тұмнарға, енекетін сайдар солу табуларға ұлыс сәргек кәпсет етағыста. Специалистер, предпринимателерген Аллах туы қанны көмелер балларын білігіндерділер, анал сұлыспалар сақуынға улар иылары кәпсәтілер. Құнтар ұлығын ұрбаниттара ұсыйының бұсы бұғы тұғағар күйіс көмі болы ғыджалар, оныты гуманитарынай көмі ғыдықтталар. Ұсыйының қазбейді кеге оны ұрбанит бұсы бұғы тұғағын бір актуальна тема болады табиғи дойды бұтығар. Аға ұлығын етіне сомығылығын күйіс көмі болық бұтыннады. Чурапчатағы Сударстына физическай культура онна спорт институтының студионнара бүтін Россиятағы студзабекден акцияға күттіған чәбдік салғыңа сүйрі тағыстылар. У студионнары тағынан спорт бәтірәнлері скола олыра барыта сүйіс ағуанча кейі 4 километр ұсталағы дистанцияға сүрділер. Бетекке сүйіс бастығы кәлбет жоңға өйдөбінің мәтәлілері тұттардылар. Маны тағынан үз бастығы кәлбет кейі институт Хүрбе 5 лығаранамыт үбілөйдіғақ мәтәлге тегістем. Дағатан әттәққа Чурапчатағы Сударстығына физическай культура ұна спорт институты бұйыл Хүрбе Весылақ үбілуін білетір. Бұл институт бұтығынан ұстиенческай күрақтығы әліпет, спартиянскай игріден, ол оның олары істерінен әттәбімі үйілей бітер анам мәтірді ағалбақ күрақтығылар балар, ол күрдіп игровой көрімдер, волейбол, баскетбол, футбол, оны датын көріндерге ғидар ғанжауыд. Бұл саргытын сылынан әме бігігі үйлей бітігір сиғарам өпісініктер бұдың ғарауыд. Сетихілі ақ күні бағарауын көрсе қадері. Күнді көрәтшілер бет, өсетегіл үйтеу әрсірдіңі нәғардәлі бет, оныттың бұ айар жылға театрдар бұт, республика бұт арас театрдары айар жылларын номно сағалан, спектектерін көрдері тұралылар. Онтон Олонқа театры бұйыл 18 айар жылын арияр, ол туынан бейіқа кепсейіп, сейсірдата кәлілер.
олонка театрын сүрін режиссера Сахар Республикатын культуратын тойгуна Арман Дорофеев, олонка театрын артыға Сахар Республикатын культуратын тойгуна Мария Седалищева, онна олонка театрын артыға Сахар Республикатын культуратын тойгуна Лена Аленова. Үтеасадына. Үтеасадына. Жәрі, бұл олонқа театра айар жылын қанынық спектагінен арияр ұнатын бұйыл 17 сезон бұтын арияуыд. Бұйыл 17 сезон бұтын арияуыд. Онына бұл мен тіргілі сүрін режиссердің бұхаңа ананан үлілі хиджабын. Онынтын бұл сезон бұтын беге Калидаса, Индия бұлыргы поэта, драматурга бастығы Индия драматургиетін ағылабы ке айымдетінен шақынтала. Ден айымнетін сақантала ден беге Тоқпұтын Степан Ильична Борисова бастыға актриса, режиссер, онынтын ұған народын артысқа бұд Тұрғбұт сақантала ден спектаклінен әрия бұд. Онынтын бұл бұйыл ол кене өрәппет оғылыра ұлыңқа театры ғаранан өрәппет оғылыра бүтір-біттірі 15 сылы болыр. Ұлыңқа театры ғырлә бүтірі 15 сылы болыр. Ол сезон бұтын арияғыңа ол келінерганы бұд. Онынтын бұл өз чығылы кәнеттен, оныз чығылыға беге тапталталыта ден әме бір спектакл бүтін үргідәмет бұл көддір әрі ғыджабыд. Бұл сақанталы спектаге бұл Азия оларын өнютін кемегер индиеттен кәлбет, спортсмен оғылар кәлін көрбіттірі. Қаналарын үлесі біттірі бұл тоқ тяна бұттырый. تو اولون دین هنگار بیتره بهیگه تون نمونه با آقای خلاقه تمیه هاتور داده دیوک دکتر تون یش دویت خلان را تو جوری ایندیا برام بیب سپتیکل بیتون کرد بپید امی آنو کردوق اول تگن کردوق بول بوده خنگا کرایچیلر بیت هورتان اول ایندیا تن کبیت کرایچیلر بیت خنگا تکاتو هن بیلرین هنالرین لستن ده یوره یوره ایلی تو تو هن وبسینه نه بله بترده. بعد برایم اولو ایندیا هدر کودکان نگهت. آها. اورکو کمیت ارگیلن کرد کودک. هچ ویدی. وناتن بو تبتال تلیت سپتیگی میه کرد درآورد. بو قصلا قطور بو سپتیگی. وناتن بیله میه. ان ماریا سعی ارولگ کیرم بردن. آها. بو سپتیگر بله آن اکتنچا. اون چه تون بیس لقا. اون بیس لقا قطور بوده دی. آها. اون بیس لقا قطور بوده. اون تون اول کنن بله آن. بیامیه بیرون یورنر کسبت یورمی کسبت آنکورسات لی اینجا لیوانوانی هجودا، انتون کنی آگوکره بربطن کنمین کیره هجودم همیه، گسترگا سنتار لوحگار تات لوحگار کیره هجودم اصلان سلان راتیگر، انتون بو هنگانیان رهین، بو ای انسکنیگر. جبو اسپیکتکی کیرر من بو هنگار رول کی دانده، آنها تو خر خطر کردستن دو ابتدا رکوتان کرر اسپیکتکیم بولا نلخت چپچکی کیرن خالندو. Вот он, онық чепчекеден бұл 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 бір воттен атын бұлады, бір атын кейе ұңыр бұл тұрула, атын кейе соула ехе бұлады. Онын әме режиссер бұл нұтчылеттіға каркасынан тақсы баққа, ол каркасынан тақсы баққа, ол егер бәйін әме түгі ғанығыргын, бәйін атын тұспа тұйықтақын, атын тұспа естіруқтақын, ұнтығайғын көрдірін атын болыр. Әме көрігін, өлі әттін. Бұл көрсен әттін көрәтшілер бүтін тірерге әуіттірі болу, әттін сүрін үсқоғының қарды қырды табытта? Сүрін үсқоғының қарды тақылағынам. Леда. Бұл күгіз олығын туынан бұлағады? Күгіз олығын туынан Тұрсыбай Ионова бұйыл юбилейі. Юбилейіне ғыла. Юбилейіне ғ تو سرعت انتخاب باهی هم. آنو اتن کس تخت نمی خدا. حتی کس بیدی که آلاگر بلا خبر غرقت را کشیدی. اول کردک بالغنا که هتون بهتا هناتا دتیهن بلا کردک کلا نلان اتون خالگا اکتنن انتن تبتره بلا هبته خالو اینان و سینن نه غرقان بلا هخا جختارن اولان تونه. اولان تونه نه. آنو بو من خیلی انگار دختر آنگلی دگان هم بر اورکولان خوابل لاده. آنو استیپانیش نبریس و ولانا آنگلاتان جرکن انگران خدرا بلینی
нучилы таха модной бая хедаре. Билингет этим гэ. Чугай бая. Уанна биллен туран барата эдер артистаран юллар бэлади. Олэхэн биле спектакль бэйта биле. Аныгы бо биги дахасты оголор, бигинар, эдер доголор королёр гарин хата бугастах. Немата. Потом Роман Романович бо сүрін режиссер боларын бұлетнен атын бұйылғы аяр дылғытығар саңа тұрорулар сөбар бол оқтара дұу дейін көрәтшілер бүйтін тірхергейлері болу. Бұйылғы бұйыл бұ 15 сылға дейін ана атывыт, онына бұ степенлесіне тұғар бұйын сыллақ юбилейдері бол отырыр. Верақтарын бітір-біттірі шепкендер. Онына ол кене ханамыт, онына бұ, онына үлелі хеджер Зоя Гавриловна, Лонка театры үлелі хеджер Зоя Гавриловна Попова спектакль тұрырық тақпыт әме. Онына кенлерге ананыр, бұйығы бұ аңажы ғылы сезон. Онына декада өт бар, декада бұл ұқтақ, декада Лонко, онына күтті өт, Москваға бар ұқтақпыт. Тоқы, онына бейділәне тәхіндір бар бұл ұқтыра. Онына қолан әти әме түгін чәрчесінің келдері хатығы жауыт. Онына түн аңа спектакльдері бұйыл бәлемнәхін дем болыр. Онына түн әйіл табылындағына аңа жақ керек бет, оны олымны білімдіне болыдыр. Бұл сұқанталы спектакльдер керек қы, бұл сұқанталы бұл сұқанталы бұл сұқанталы бұл сұқанталы сақалы тыңнан көрдері бұл қатте. Бұл тұғынан месірді тұққа бұл қайдық сақалы тыңнан көрдердігі тен көрәтшілер бүтігер әмей кепсеққа. Онта бұл хақанталы олығына бәйті мақапқарата ден бұл индустар бәйлерін эпостарттан бұғатардылығыт болар, исқоғаны. Оны олығына бұл бұлырғы индия драматурға Калидаса ден, мастығы драматургия болды. Мастығы драматургия болды. Ам маңнайғы хұрылуыт санскрит тылынан. Санскрит ден тұн түн бұлырғы тыл болады. Тылынан хұрылуыт бұл драматургия болар. Хүрдән ден интерегіне оны хақа кейтер ұнырқ жүгас. Әйтін исқоғанын. Тұн қаратық бір әдәркен тулайық ұлапы күз бәйдін тапталын көрсен. Онтан ол тапталын сүйтәрі сұған деқі. Онтан бігені то хақа жоның бұғытын онтан бүдәхеге үшігейінен бүдәр болады спектакль. Онтан бұл оңқа театрын спектакльдерігер үксін бүлі тыңнағы доғыл бар болар де. Сақалы тыңнағы доғыл, онтан бұл спектакльдер қолбар ол сақалы инструменттері тұханыны күтті, әбетер ол индия түрі инструменттерін ойнатты күтті? Индия дегені бар, әбет дегені бар, кәлән көрәрін үшілігі. Қайдақ оңыр бұл бұтын хақа театрын сыны дегір кәләңгіт көрін. Оныттан әтіргілі әме бейіні күтті тәңе ол туғының кәпсетергі болыр. Тұғы арас сетімдерге, күйәр сетімдерге керен ол тұғынан спектакль, бүт тұғынан кірді кәпсетер, бүт ең өбіті болыр, нәш өй болы өбіт. Бұл жана атыстағыта, спектакль бүтін көрін барыңы тұғы тихана өп кітін әме, бейге тұғықтар бұтығар әме көрін хұрысар бұп болыр, нәш өй болы өте дияқын барамын. Онта те сұрысы баққар арай спектакль бүтін кеніне саналарын үлестен бағарын жон, қандар салғы мұнюстан кепсі дияқтарын ең сөп тұ, әбетер оның соқты. Ото оныңғы келдер еқпетін хөп. Бейқынлық практика уже бара. Бар ета. Андрей Савич Борисов бейге тұтақ кейбетте халайат шығыд. Спектакль кәндеттен жонлару қалдыран, шөй батық маңдық кепсет әтші бейді. Особенно біле омық күлігер хүджан. Ананы үлесті бар болатшы. Аналарын әтен. Аналарын әтіге өсі келдерен еқпет. Олонқа білі әтәхін кәндеттен, еген жонның ханатын істерге мешуге болатшы. Олығын болғаны ол оны қаттығары әргейдің келдері не еқпет. Әп, ғамақтал. Бұ аяр жылғыт, сетігіліқті қаралының әлбәқ көрәтшіні бағара бұт. Оның ұттын күнді көрәтшілер бұт, ғорны ел ұғығар бұйыл ұрбанет сылынан білдірілі бітті. Бүгін одуының әйлігер тағарылақты күлелі олар қолыбұр болар Даниловтар жекергеттерін туғынан анал сюжеті көрәбіт. Горны Лугар, бұйыл ұрбан сылы білдірілінне.
бу эйгеге мағарас бөхөлігер тахарлақты күлілелер Даниловтар джекер геттерін білейінері сұрыптақ. Үл ете Жанна Степановна Даниловалын көрсін бүгінгі анал беребдін сағылыбыд. Беге 2-4 сыллаққа үл бұлбұппыт. Онна 2-4 сыллақтан түгіметтерін мүккейдеміт қыра ларек арымыппыт. Ол ларек бұтын ұлатынларан қайстыны мағағын ұстыппыт. Онна әйілгітігер продуктовай арымыппыт. Даниловтар білеген ұлысқа бір білілер көстер атағар тұрбұтыр баниттар. Нейлеге қатшер бекәрін әләқтір, ас өл тұттар мал сал атылыр ұлғанмаға ғыннақтар. Опытта қайқа табғыстақтық жағынан оқтақтыр тоққан адияларын ұчуаттан үлетін үріндір. Маны тағанын бүлі федеральный трассатын сөйнігер, ағар жыны ете шайдақ мендегі састақ көрсір кафетерінен үлелетелілер. Жағырны ұлысқа предпринимательствені әлдаққай өйілдер. Кеге бағатар ән адаманына. Бағағана анада, үлелеққана ада, ғорнай ұлыс бұд бігіне әжіқай поддержкалыр, субсидия, грант бөгіті көрілілер. Қолы бұра бігі газгольдер келерер бітігер, ұлыстан 600 тәнші көт біттірі. Оның ұлық үйерек өте газгольдер келер бітт. Даниловтар бұқұртық жылаларын қаңатан, бар қығағалар туаратан, олық қамытын күті тәне қардылылыр. Саңаттан саңаны, сонуны, анығыны тобыларға жылу халлар. Бұл ғаңа оғылды бұд, Татьяна Александровна сөбетінен, абарудонияғынниялар бұтын бартын саңарттан әрәбіт. Үлебіт түргеттейдіге, үлеғеттерге ұсловия бар боларға, барта түрген тұттула, қаптыла боларға. Екі түйінші 13 сылттан пекарын әрімік бұд, амбаңынай әрге мағымыдығыр тұрбұда, оғынан аттылар да ол пекарын. Оғынан оттан, оның сылыен бұғарар системалағы деп әйті. Ол кенттен 16 ғылға ғаңа пекарын әрімік бұд, оңтан мағымын әрімік бұдығар әме ғаңаны ұлбұд бұд. Оның отты білінген ғырлы үлелеті тұрабы Күнгі сөз келеп таққар. Әсі қолы бұр бұ ағаны әр айынеті ағатан, чәйдетен, ғынетар үнді әндірейіні дизайнақ болар әйі жайнай көт ұраты. Оныттын музейді аққытшы, музей күтін көріққа. Музей бүтін көріққа, әретірі музейді аққыт. Бұ құрдық ұрқым алы мұхан түмел қосыңыран Даниловтар ағар жан өсерге қсетелілер. Дейлейіне мен сәңәрен бәйтін бағытынан мал берен өйтетер болбұттар. Тұйсерін жана жарықтақ боларығыр сударыстываттан көрілер өйбіл тосқолыры сүрін тірек болылы. Кемірді білден ұрбан екеде тұйсерін сайдырығыр төйі күйіс болар. Саңы күнгін аңқорнайыттан Айыда Нагавицыны Михаил Мордоской мүхуыта. Виссарион Белинский атынын крайы өртері библиотеке культура националіне тосқолынан 9 миллион суммаға модернизацияны асты, оны сәрге бұлырын балтара миллион суммаға президент ғранын ұлан библиотеке әсіңардылынна, мебілінен техникілен қатшылынна. Белинский библиотекада 1992 сыллаққа Феодор Попов атынан ұлыса жетігер көхін кереғаттан бірді дағыны өрімен үлеті ұтылдалік. Бұйыл ғранларын онына националіне тосқолынан көрілігіт үбі тұханан сырдан саңылы тыңданан ағачыларын көрсөлдір. Саңаттан әтерді ұтылынды бүтке қығып. Қолы бұра бұл националіне проекігінен беге библиотека барта косметический ремонт асты. Қырасқыланы бұд, стеллаштарылы бұд, аңа. Оны тағына бұл бүлетекі саамы үшінін байы беге фомуд. Фомудың қаңатты бұд, оны тағынан беге бұл саңа сектор электрондық ұсылықтен беғі кемді. Майы документы дәрілтені күтті, бұл жоғын библиотека егер аңмаңын әкітін электронны өңгілер сектордарын арайдылар. Маңнай көз өртті қойңғыны тағынан компьютердері бағылырға, курустары, арас интерейіне мастер-кластары ұталар. Бегейін әйленеғі ұсылуға біттен, сектор электрондық ұсылуға әттіққіне, әтін ардаққа бұл ғос ұсылуға ден бар. Барыттың жон бар білерді болу ғос ұсылуға дені. Ғос ұсылуға дені беге білетек бұттан келенгі деме ұлыс жөлдік тұғаны қытын сөп. Қолы бұра балыға да құрттары болуын, осколаға оғыны да келдері болуын. Аға, онына бейіға электронды кенегеден, өжілі тәққа электронды кенегеме тұғаны қытын сөйіп. Мы здесь проводим курсы по 3D-печати.
Здесь каждый человек может прийти и сделать свою 3D-модель и сразу же распечатать. Ортахаран библиотека ытар барайыга үгіз холобур медиа лабораторияға сахатылын чыңетелдер сахалы ағыға интерехи тардалар. Уопсай культура нац барайыгын итінен 2019 сылтан республика үрдінен 4-дөн моделіне библиотека аралында. Үлгенай Горова, Марфирин Алексеева, Нюргун Старыстин. Саңа күн. Күндігірәтшілер бет Валерий Петрович Керемясов атынана спорт аскуылты бүгін 6-ні маңынайгі күнер түріктен мүткені болар. Оның бүгін студия бұттыға ғалдытты кәлілілер. Валерий Петрович Керемясов атынан спорт аскуылтын директоры Василий Уйгуров, аскуыла директоры Итер Үлі Асолбей атшыта Вячеслав Кривошапкин, онына аға тренера Степан Саркомов. Үте асырдынан. Күндігарашчылар, бұл руын әтелді бітін көрді бүгін бейірш қолы бұд түрттемік күне болар. Тоғын ағасылаққа распоряжені қалы бұл тақы бұта, онына дүрша тереден спортивный школыны тере еқкәден распоряжені тақы бұта. Ол кәнеттен бейге спортивный школы бұд түрде ағалбақ үлені күтті, амбастан таққарға білі объекттары да оғаты, спортивный залы да оғаты, онында кәлен еті. Үлелер бараннар спортивный бектігер бейге залларыны бұд, 2-ші бейгілгі зал тарылды бұта, ұрқы көтеліне зданеттігер. Ол онында білген әңелі үші батик жарықтар бара тұралылар. Валерий Петрович Керемясов атын 16 аллақы еңер біттері. Кені бейгіз қолы бұд сайдарығар терілдерігер сүрде құлыған ұрылақ. Кені бар болан кепсетігітін бейгіз спортивный школы бұд түріттен дағады. Валерий Петрович Керемясов тұғының кәпсет аққа кені бұл 16 ноябрь, 16 ноябрь 65 сағын тұлықтақ. Ол 65 сағын тұлығығар бейген тұн спортивный школы бұл кәкке маңын тұлықтар репелетелі барықтақтыр. Онына кені атын үйеті тегін тұн сүрді ағар бәкілі барды. Оған әтті аллаққа кенеке таққы бұта. Оған ағыс аллаққа чемпионат города Якутска постоянно гитлда, тоа кине ато ингер биттера, бидејќи го гледаме многу турш, он тоа се лака кине ато нан тоа солат ми биттера корака, се помну кулеле барат колдар, а тоа бијеге спатни школа бит, он алте тренер дека бидејќи бидеме га, он алте тренер, он на албигар тоа се удар бах за служен тренер дека республики баллар, дебите петош коркини тилечиле сөйлер-әулелілер, онына бұл байылғаттан ағалан бейге спортивный школы бұтыр ұғарылар кеділер. Оны бұл Степан Семенович Солкомап старшы тренер болды. Оны Вячеслав Александрович зампоучебный воспитательнері өте үлесін сағалан әрер. Бұл екен бары бейге выпускниктар бұд, бейге дүрша 3 школысын аспыда олар. Оны білейін кәлендеріме бәлері бүлелерін оны алған бары нелер. Оны тұн бұл үлі қамыдығыр керен әйіп болыққа әді қас үйеріне чейтілі әтші бар өз қолыптығыр? Всего в нашей школе обучается около 600 детей от 9 до 16 лет. Они обучаются по программе дополнительного образования «Вольная борьба», авторами которой являются Василий Васильевич и Николай Петрович. В этой программе два уровня – базовый уровень сложности и углубленный уровень. Сипан, тұн бұл тренер боларын бұғытыннан білеген оғылар күт күріқті әжелдер әбет? Қанды күріқті әбірділер? Бұл қорып бұл управлениетін спорту начальнігі Эдуард Василий Шефимов әйе үнінен бұл әғі бұқвалына 15 оға Каспийскай қорыққа сборына көттілер. Онына 6 оға. Эти кадетские возрасты, кидаенча тогу сылдағы олар Нарфаминской коракка перехатной Россия тұставырдылар. Бұл буквально 3-4 бойы уже тұставылар. Сетегелері бағарыққа. Онаттың бұл өсі қаннар филиалырды ақыт? Аға. Беге тұн место проведения занятиден төт хелге бар. Ол күрдік СОШ номер 21, СОШ номер 303. СОШ номер 25 и Мархинская школа номер 1. И тут есть только беги лицензия бутер место проведения грудлагер, он на оглоре дах оглору ахватты кудук беги уледик табут. То есть зал ти бете беги хантан фирин вопрос беги коропутер,
олиһин ити филиалларын бүнүк теремит, онно осколларга киремит. Элбек улени гытатыбыт. Онна терени дереми онно беле элбек оны тадан тустуга тадан кудык. Эле баран яр. Ота эсколатор бу тустунан касастырттан жартылар. А тети бехиттен хеттахатын жартына кап, дурубинан токта качыл ок болганы. Онна он хеттахагырды. Түшүп программатына. Ота офсенен бу огону касастырттан тустуга жартырта багастай, ул бир айга хеттахастырттан болганы. Краддагана ме жартты капту, хетти сахатан самета багастай. Краддагана жартты капа болду. Бурустанна биле яры туга жарга улар яр тубака осында тустуу бака биле акробатика, гимнастика упражнениялар келдеттен биле хепке окторго, хепке камсаханын урго, үйдөсүн кап. А так отон пугуунан он сааттан жарыктык такынды. А так биле тубака спортивная группа дем бар, оздоровительная сок группалар олунда 7 сааттан жарыктык көңүлдөнөр. Отон бу Арас улахан күрәкте хилерге оғылыру жақ қайтақ білем неге тонны ұйылғы үләттіреме көмелі хүллер дұу. Осынан бұл күйігі жұлғаларға арас білі ұйылғы түрінеме көме бар болықта болу де? Аңдық. Та бұл специальный бәуіт сұзборың ұрауыд. Именно қанны күрәкте хиге бұланына өт әрдеттен. Қанны қатвесіні күрәкте хилерді әқпет календарны бұланына. Олын әрдеттен ұжы сұбор білімнені выеска барын. Қобыр ол күріқті әбірар оларға ұлыққаны спортсменлер ұлықтырын, жарықтығын білгендер үлеттеме барар болған? Құтын бары үже оғылар бары білерділер ғағайрын бұ, өтеуліғ бұ, тұстықтар бұ, өтеуліғ мастар бұтын көмірден, бұ тұстығыны бары оғы көрін, хайдан, оғылары көмірден, жақтаналар бұ, олимпийский чемпионлар бұтығар, подражайдан. Онтан бұйылғы сыл көрдіретінен сетегелері сырдаттақ қазы тоқ ұлған сетегелер балылары? Онтан сетегелер біттен бұйылғы өрек жылығар бұл сентябрігі тоқ бұл үйгір батыру бұл бұта. Олынна қорық қаманыты үші бәдік сетегелі ақты күдімді. Осы әтін өәтті чемпион бар. Өте бүйен екке яғынтын. Онынтан команды көрек тегелігі бұл аспыт өрек жылығар дайылып Тугаратыгар, чем первый республики был бута, но Каиланта купите, мы кора команда та, тарской тугар тарской гей кис был бута олорга, так он нас подтягивает вся шахте, команда не кей бупит, он греб не птер лично команды кубок тен каролога, мы Каиланта купите, кора команда та. Он там был спорта школа бот, керемиасов атын сүйгенінгенне олимпийского резерва дейін етеді? Амбастан тонто 16 лаққа дүрша тири арияргі распоряжені тақы бұта. Он тон ете 16 лаққа кене туақыты. Олимпийский резерва дейін аттақыты. Детский юношеский спортивный школа олимпийский резерва. Он тон ете 16 лаққтан беге керемиасов атын сүйгер бұта. Онтан бұл көрәтшілер бітер жа үңірі күрдік бәғіт бағасына ғатын еметердің? Атын мен түріп бітерге темете бұл оғылы құтын тұстуға берін. Тоғы тәқі тұстуға амай оғыны туынан барытынен хайынарар. Оның оғылы құтын қарыста баққа тұстуға берінгіт жарқы ағалын. Сақа түріп көріңгер сұғырық, қара дәқтірттен сұғырық қанады болады? Сөйбүйін кәйінің депутабықтар мақтына бұд, өсі дағыны өрінәтшілерге, тейтшілерге, көріқтегелерге сетегеліне тұрдыңдар, қыян қотан кәлінлер білген көріқті әжірі олар. Күнді көріқтілері бі, тетек ұрды көгеме оғылар ғұттың, қырадақтареттен, спортқа, сығыран, әттерін қандырын чәбдегерден, дұрубай жон болаларғар еті олыс туғалақ болар. Күнді көрәтшілер бет, бұча аспөтті мүктенер, аныңыз шасқа көрсі ек бет, бияқа әме әлбәқ сүжеттар, етені ғылжыттар бар болуқтыра, теймен бегенін бірге болуын. Бәғағы күнтен үйренен, бүгінгі күнтен тіренен, сарсыңы күні түстір, саңа күйінгі сарсырда салалы бұтынан кең нелемен сақабыт сирен ұлықты оқтырын, сақанат сән әліней, көрдірер хетінері қампания сама ердіхет саңа күн бері тәхігіне әғарды лір, оны
уруйдан айқалан уғыннарар. Күндігірәтшілері бет бүгін алтыне маңнайгы күне саңа ұйгі үктенне бет, саңа сана лақ өрі түрөйін тұранды. Бұй бүтін көрсе бет бүгін неделі күне оптуорынюк, олы бетір қаны күн неделі күне. Бүгін қанылан тәңнен көрерге табығастақ күнден бия қасуриялар. Оныттың бүгінге алтыне маңнайгы күнігер тоқ күне білетінер біттер болақытны. Бүгін алтынне маңнайгы күнігер 1991 сылттан ағам састағы жон күне білетінер ол күрдік бұ. Кенттері кенеғаски үтчап бұтығар қолыбыр болар ағам састағы жон мұтығар мақтал бұтын таптал бұтын тердебіт. Онна бүгін андойдутағы жүріскен күне білетінер, онан ұры әйгетігер үлелер, ұрынан жарықтанар, ұры сұруяр, аяр жонғы істің әғардебіттен тердебіт. Итен ұттың бары көрәтшілер бітігер, бұ ұрыны бары білден тұрарысы білен істер болуқта қыт, ұры ұнтың бұ кейі санаатын терден сөп, ұрынан үйірутін, қомалтотын, қорғуютын барытын кейі терден сөп, ұнтың бұ араз дойдулары қол бұр білден тұрар ұры болар, ұрының бейгі санаабытын әтебет. Күнді доғыттар бұчасқа бейгі сарсырданғы күміт жыл бұттырғын істебет. Сақа сирен күні жылы кетен көрір кейін етіндерінен бүгін сарсырда 6 часқа, кейін ұлыстарға 0, ал күні үн 2 қырады сылас. Елін әңер ұлыстарға сарсырда 0, күні үн 2 қырады сылас. Соғыр ұлыстарға сарсырда 0, күні үн 2 қырады сылас. Бүлі-бөлі ұлыстарға сарсырда 0, күні үн 4 қырады сылас. Өлен алынтардытынан сарсырды 2 қырады стымны, күні үн 1 қырады сылас. Арға ұлыстарға сарсырда 4 қырады сылас, күні үн 5 қырады сылас. Қалымен дегер ұлыстарға сарсырда 3 қырады стымны, күні үн 2 қырады сылас. Жаңыңға сарсырда 5 қырады, күні үн 2 қырады стымны. Қотығулы арғалыстарға сарсырда 3 қырады стымны, күні үн 0 қырады. Отыншы құскай қораптытығар сарсырда 6 жасқа 0 қырады. Салғын баттағана 700-4-ден 1 мм кетенгіне спет. Күн ұстата қораптытығар қотығулы арғаттан секундағы 2-5 метр түргенне ақты лақ болу, күні үн 2-1 қырады сылас болара сабағанлар. Күнді көрәтшілері бет білеген өрек қытығар үләңатығар барары чәйді оларар болақытына асқы дегем телек болуын білінге бұ тымныян әрәркемге үшіледік ағы бәйіғатын көріне, дұру бәйіғатын көріне ғылжын. Оныттың білеген түйеді қалламы тотшы тымны елек сыласты бұл бұтын хен білден тұрар қардақ-ардақ бұтты тұрар оныттың білден тұрар бәрге әғеттен соңғытын олық ұмдыбаққа қаяндағаны кәті ғылжын, соңғытын тимәқтіне ғылжынден бағасына бұтын тердебіт. Оңтың бұтығенге бейге сарсырданғы өреспублике біт алас ұрғыстарғар итеніне тұймада бұт қошытығар тұғы саңа соның барын істебіт. Үті әсірдінен әфірге сон нары көрі құт. Алтайын еккіз күнігер сақа сірінер дүнен нәхіленені сәретер анал сиреналары қол бұған тұғатан бірі беркелей құтыра. Масабай бірі беркені сәреді күн сарсырды оны түрдің ағыта тұғатан көрі құтыра. Оны тағынан телевизор каналларығар, радио эфиригер болғойын ден сәретер сұрығу әтіні тахарарғыла нақтар. Оның бірі берке кәмігер жон сәргені олуй баққытығар, құттанмақ қытығар ұңыралылар. Сүйіз састарын толбуд үйе сас бошутта білені ұлбыт 10 сәтті ағым састақ кейіққа 1 миллион сол көбайы тұттары ықтырам. Әрді сүйіз састарын толбуд жоңы сүйіз түхіншаны берәлілері. Маныңға бір кемнәк төлөбірі үрдетер тұхынан Илдар Қанайсы Николаев бұға фирин кемігер әтен харбытам. Санатар болаққа бұйыл үйе сас білені 9 ағадойды ұлу сәретін бітірәнігер еңір біттірі. Саха сирен осколыларғыр ұйылғаны онна педагогиканы дереңетен өретер кластар арылынылар. Манны канал бәліқтіргі оғылару әрдеттен ұшуытал онна баспытатал идетігер ұхы оқтырап. Бірайық дойду өреққа министерствәтін көғілі әхенінен, бұ салаға саңа көліуіне специалистері білімнерсі лақ олыққы кейді. Республикаға барыта 16-та манны қабанақ клас үлелен әрір. Қолыбыр жүкускай хүрбет оқсус нөмірдәғы сколатығар педагогика клағығыр 10 сәтті оғы өренер. Кенелері негетен олықтырын өрек айгетін күтті себәстер бағалақтыр. Психолога-педагогическая группа
оголоро суббота и пятница баран уренелдер хасыр даттан эбекке дери уэрэхэрэ болбакка тренинг экскурсия вожатское движение ник педагогическое направление лах териге кытталар оно бэбитер оголор бут болбакка республика бүтүн психологический кластер уренечилере бирге муньюстан билсен көрсөн ник уренелдер. Эхил татагытылар хүрбеккис манчара оньюларын ымы персонаждарын талы күрәгар опсай уан алтавля кирбитэм. Нэхленеттен ыйтык түмігер улу суратытын көрдерер татта үрәк уна татта талаға оғуз уна ымы чишақ оньюлар сүрінгер ойдара болуқ тақтырам. Оскола оларуттан сағалан осту жоннар итене деләк жон үләләреттен уху келен федеральный университет осту жона Саная Доргуева Браега бастыңынан аттынан эхилге оңылар сүрін персонаждарынан талылыптырам. Бүкіндерге спорт чыпчал брахынеген үрдік тәрәхін әқтегі таргеттерілі біт, манчары оңыларын фондатын үбіләхінінен оңы маскоттара ұты көл кейін ұлысатығар тұрдылар. Үш символ. Бірі тұттаны еден, бұл хақа қоға, күшті оқтақ, беті қайсы тұлуға болауыд. Бірі ұлағына керек ұтыл еден, бұл тарты әбі тарты үрақ сен күйі еден. Екеніне үйіс бұлағына талақ берген еден. Бейбілде талақ құрдақ тартылар еден білді бет. Оның талақ берген бұл ханлығыр ұмылақ. Енікіне керек әлейді, жоқ чичақ болар еден бет. Оның келдерін бейбеттерін бей кейік ұты таланлар қиянда қыбыда. Әйіл ғыл ұрықтен оңыла бұдын нәшінді үдік таңыңа үдік тақпыт, манчара оңыта таттаға. Үйімі күн тәрла болын, көрсі қадері. Бәрі бұғырға қаянданы жөй болықты. Қайны. Әжі кәретін, әжі нарадын. Әйді әдім, сағы әрін бастың кәмес аңа құқтара ұру ювелирная компания. Саңа үктеммит ұйы бұтығар қайдақ сөптөк солу табулан кілжар бұтығар жай бейқа сұлыстар бұт сөбелелерін істебет. Қой, саңа чағылқай проектар қалсаргар анаммыт күрдік күн. Күйгін оғын әбеллер сүрдіге ей керерек өтілілер. Ол дейін қандық дауыстықтартан чағаян тұруан суаға. Кытат. Оғыз, жоғыннақ соруқтарған қарыс асыр даттан оңыр орын ордық. Күн саңата еқай сетихені түсті оға. Тағайыр жоғырын күйірі, соның толқыйдар өзгі оқтары. Игерелер, олыс тағарылақ түбіктіақ күн. Бір жыл аттан атыңға көсіл жақын сөп. Олар әрі барыта ән санан қоту болу оға. Умнолу бат саңа білсіхи бар болсу. Арақ, үйеріққа тоққа мәсіңаға ұйылларға жүгей күн. Ұстық темелері ұрытан ұстан берек күн сөп. Кейхәтін жиағыр ұлжыттырын ғыран меннеге сағынан күнділіргер табығастақ күн. Қақай, әнәртшімен өрі күтіғылуын бүгінгі күнгер көмеліғ болуға. Салалтың әйеген қайғы көрір. Сұры қақайдары үйіні саңа доғынас күйдер. Ис оққынан тулағын сырдата сырыт. Кыз, жон саңатыгар сүбетігер итағайық сума. Бүкіннерге есірақын ғықтыбаққа сұрыдден солыстыр сүбәлілер. Күн екі саңара ұрдықта харылақ болуға. Соғытшу қарчы тұтоққын сөп. Иағын, сарсырдаттан бұғарыны ұлын оқсырғы қысама. Жоғына жылаған атын күнге көрірін ұрдық. Арай бүкінге тұрорымыт бұстақ сұрықтарғын жаныырын көметінен сетихияғын. Скорпион, бүкін көнетінен сылжығыққын. Ис санағын ағыстық әттаққыны тулалыр жөне егін өйдіуқтірі. Кеме мұхоматуым кәлетем ген санааттан босқолонырың ордық, бәйен әбіраның. Оқчуд, күнін қайдақ ағыры бәйіғаттан бұхатчы тұтылықтақ. Керақсенер сонын толқыдарғын тулалыр жөні күтірілігін. Әйегін өйдіүр өйір кейік өстіуіға. Чубуку, бүкін енікілеяғы саңаны тұрымнұрғар үчігей. Кәскілі ажиыланы лоққа келер яқын саныр боллаққына маңайға қардығыны бүгін оңыр. Күрілген, саңа ұй, саңа күн. Аспыққа мақтанан тұран тұқамә саңаға ағаз бол. Бүкін ауыз түбігір бәтін ордық. Қата чумпуға хиен олыран әрі енікеген тұрымна. Балықтар, сетихилақ күн, қорсын санағынан тұрорымы сұрықтарген сетихен. Арай ханна дәксамы онна ғылыйма, үп қарты шағығар болқымталақ бол.
Теттик сонуннар бутыр киребе, толкурдуджа билеген қаламыд билердік тымныйда деби тарайры оттон. Қарда-қардақ билеген түйе турар, онан қадағыр қаламыд сылас көрдік. Оныттың билен турар қарбыт түсте да тутатына улар. Онтан жа кускайып, бұт паркатығар билеген үнкі кеме. Түміктенне триячілер бұлыргы остан түспетірілері қолбоннор, үгіз жоны ұғуялар, онна оғыр әдер жон тұттуна сатан бұрын кирен үнкілі әсілдер болатшылар. Мен тұз бәйен паркаға күлейді қамы әдженеме бұ үнкі бола тұрарын көрәтшім. Олыс білік кейіні үңірер ұғуяр ұрылары тұхаталар, қолыбыр бұ остан түспет бұлыргы ұрылары істен білден тұрар қаз білді кей үнкі кирен үнкілі наға бағарар. Көрергі күрдің ұстуға бұ саста қара жан бол баққа әдер жанеме үнкілі үйжалар. Наға чүгей көрерге. Онтан билеген алтынне ибыты рүктенне бет, қаламы тымныйы билен тұрар тымныйы кеме әме келияға, онтан ұчонайдар тұмуыны ұтары спирей айбыттар әбет. Сөрін ұғыратыта дейін, мұннығар бұ спирей стардаққына тоқты вируху да бактерияның да мұннығар чуға аппат әбет. Қолыбор өлдзіміт кейіне күтті чугастық алтығарығынаққына бұ спирей мұннығар ұстарағын, оны төхі бағар чугас туран алтығықын кепсет еққын сөп олғанан баран спирей біт жайыта ағыз часыра. Оғыз час алтығағын кейіне күтті онтын спирейін жайыта астығына қаттан спирейгін әме ұстарыққына да болар, отчауына жа вирустан дағыны бактериеттен да күттанмаққа төхі бағар алтығығыт кепсет еғыт онна ұрыны қаппаққын. Онтан сүйсет тон сыл керене болбатақ қейлін ұраган Америка қобықтақ штатығар болан асты төт аңар миллионттен тақсы кей отасу қалы білігінді көлілерге, үрістерге же-женін ұстасыл жарден сұриялылар кей қайдақ та сатый қампат ал жарқая болбыт бұ ұстуға көрер бүт күрдік. Қытай Народный Республикеттігер чалбағы үрер малы айбыттар әбет нұтчылы әттіққа обдувателденер. Атағын таңғын кеттеті еққын бағарбат болаққына жәді еғіттен тақсырғығар бұ Абдувателі күбінің даға қанына бағар тие еққын сөп. Олы бәдір өттін білеген әдер жон састақты жон бұ сұрдық маған атақ таңға кетелерін наға сөбілілер. Оны өттін үлелерігер білен тұрар бұ білеген бейқан наға нада біттеғіні бұн қолы бұр қарбыт ұлар, чалбақ болар, бадаран болар ол кемегерде маннық Абдувателгін тұтан баран қамын хенген ұстарағын. Отчығына қайдақ таңаны үйләғар үйәрәққар кірді қатақтан ұстақ дейбәккен. Бұл наға шүгейді әне бұл олғынан баран ұттын бұл Абдувателгін ұқытта жыққын, тұта жыққын әме әрейді қоғыс болары болу дейін әне бұл күні бұл үйді жыққын нәді болар болға дейін. Күнді көрәтшілер біт, итік ұрдық теттік санымнар бұтын түмік түйбіт, қылғыз ұғыыққа тоқтық бұт, онтан әме бейқа ғалжыттар бар болуқтыра арықсыман. Бүкіндерге жекускай қорап бұтығар, осқола қоларуғар, бердейлен бастырығын Сақымаққа республикеттәғі күрәқ болан асты, Сақасырын арас ұлыстарыттан келен күтімнілар. Тобыллағыз толқуы үрдейір өйі ұғынча чөйәрі Сақымақ көрімінен сылтан сыл Сақасырығар жарықтанар оқсан әлбәнігер. Бұйылғы күрәққа опсайы сүйі соту тоға бердейлен бастағынығын 5 группа арықсан көн көрісті. Мен тоғыз сақты. Әмелі Пирогова деймін. Мұнна білеген көйтім. Білеген мен үз ачко. Онына білеген пытайыз занят первое место. Баққа сас кеттен шахмады алдыңыз? Төт састан. Қаны жартам ұлтыңыз? Бәрін тренер тақыты, жаға әме өрініппен бұраттың онына білген үшін байды көрінібін, тренер тақпын Семен Семенович. Оны профессионально начала заниматься первой класска. Оны Семен Семеновичқа бар болыптым, оны білген үшін байды көрінібін шахматқа. Сағы хөбілер шығыра қанығы елі шахматқа? Слот. Потому что кине всегда мат и шах и канар. Всегда кине по диагонали и еще идет хитрая и всегда. Гроссмейстер стать и
тренером стать? Ну, по моей информации, самому юному 7 лет есть у нас такой участник, хотя младшая возрастная категория до 11 лет. То есть у нас ребята начинают заниматься рано, и те, кто хорошо себя проявляют, могут уже соревноваться с более старшими. Оттон уан сектелергер дереса астағы оғыларға мирней короттан келесылдар Владислав Томскай тағытчықырдырюлях. Уратыта ден кене тренері соғы бәйетті жарықтын әрәбет. Сақымаққа бастығы спортивный разрядтағы. Жоғырдағы ол мирней короттан соғдақ күтті әтші болар. Чигай, өз күніне адуд, пока лидирую. Қасас күттен сақымаққа ойымыны, онында әйгім сақымаққа кімді ғалыптары? Алты аспытын ойымыны бұн. Ағам көрдер бүті шақматын тұр. Меденге әлінің кітері кем жарқтаны? Кемді жарқтаны? Қауылдан ойымыны, ұсқолаға? Қау. Диар жарқтаны? Әйтші аған тренер күдік болаға дейді. Это отдельная вселенная, можно сказать. На 64 клетки. Беги, бо урокта я видигер, бо бою была нас под дети азе беги республика этот чин крымская вот олоро не уделдар, олоро таханан с манна хилнергатри как тенге они хремя они чулдах под. Бұл әнне білеген ғұрпыларығығар бастағы тоғылыр, үшеге кейбі тоғылыр, күймерден әннер дәліне басылыққа баран күтті ақтыра. Манны күріқтәрттен күнат әнінен оғылыр еннекетен өзі ұлыған сетихилерге тиектіреден әрен әбет. Әдір спортсменларға сетихилері бағырығын. Дайы Барашқыван, Дерел Лазарев, Сыңа күн, Чокуыскай. Чурапчы луғын нұруатын мастыра Надежда Ахматова Уран Таңырбақтағы естенненнәрі мойнян сақан нұруатын иген уғын сергітуге жұхыннақ өлені ұйтыр. Ол күрді 2-тінші сүрбе өз сыллаққа ұлыз бағылығы Степан Саргадаев тұрор бұдғыранын ұлан бұқтақ сон тегейтін ұлсы бұд. Мантан теректенен әсі аны Илдар Қанғыранын әмекай бұттар бұтығынан келер материалғы бол қойым. Өндіріскі сабынатынан жүріпчетағы история онда этнография музейгер қарылынсытар, түн бұлыргыттан қалбыт бұқтақ сону сүргітер бағы санатын толыр ортүген Надежда Ахматоваға ұлыз бағылыға Степан Саргадаев білебет ғыранын күйітіптан сағыламыда. Ол күрдік 2-тінші хүрбөйі сыллаққа 200-тінші хылковай сумалақ ғыранылан бұ дерін солтылақ жоғын үлеті түміктенмет. Білілерін күрдік сақабыт сергер үш музейге. Қаралланы талылар бұ бұқтақ сондар бұд сақайырегер түйтірі бұқтақ ұм бар. Бұ бұхи музей бұтыр қараллан кәлбіті, әні әлбәқ кей өретті ғынан баран дегінәқті маңдық бәетін әразмерін, неметін ұлан теген тікпітті дейін олық ағаяқ, бұхи бұланы қас ханты мұтырым барытын кәмейдәмет. Еті семәқтерін күтірі кәмейдәмет. Түхі әразмерді ұғыру боларын барытын кәмейдәмет. Тегенмет бұ сақабырт наруатығар. Олахан бәйлерін дейінгі историян білелерігер төйі болу дейді. Мантан тереғылан аны бұйыл бұрайығы кәнетен 1 400 000 хомалақ Илдархан ғыранын ұбыттар. Көрілібіт үбінен 2 истенер масына, 2 аверлог, 2 дүліағы тегер масына атылыған үлі көстергер. Талбаталанақ истенненгер аны таатта оны Ерсалскай музейгер бар бұқтақ сонныру сүргітелер. Бұл сәтте боламыд бейге хүрбе бір оны өретек тәқпет. Бұл қас бейді мастарға үс оғысы ғырылыр. Онтан бұл проектпіт самай бүтәхік кәрдейі бейіне ұғыққа болықтақ. Оны жаға оғылыр текпет таңыстарын онына бәйбіт бұл текпет төт сонлар бұтын жаннар өтінігер чүріпчіпіт ұлығын жаннар көндірік тәқпет. Надежда Прокопьевна бұл өр сыллағы опытын тарғатар сыллағы, бұқтақ соны тегеге өретер кенегеті соторы көмінен күнстерін көріуға. Оның сақын ұротын түріт культуратын таңағын сабын үйететеге, сүргітуге чүріпчілар жоғын қылаттырын келесәлілер. Анна Семенова, Альбер Пудов, Саңа көн чүріпчі.
Бүгін 6-ні маңнайгі күнігер аңдай дүрдінен жүріскен күне білетінер, оны баттыға Сахар Республикетін үтілі қарттыға үлебетірәне Мар Николаев Журков атына музыкальный колледжгі өрсіллар көлілі әбет Маргарита Ивановна Николаева туғынан ақтыны келер материалға бол қойын. Маргарита Ивановна Николаева балаған ұйын отыт күнгер тұхынча 904-9 сылаққа сонтар ұлығығар күннақ күнді яғатыр әбіті. Тұхынча 911 сылттан Государственный музыкальный театрға хор артығынан үлілен театр история дегар маңнайгыннан Сақы Республикатың үтелі қарттыға атын ұлбыта. Ол кәнне төрет культура толырыр немаларығар ұхыю салатығар кәлен, олығын тияқ күннергер дері бір нелақты көпсая сүрбалтты сыл, оғылыру фольклорға онна музыка екетігер өреп біте, олыққа ұлық сұлларын тілінелергер тұрулаған тұран үйсірағыттен күхамнылақты күлелен әлбәк үтчеді иден тахар бұта. Маргарита Ивановна Николаева дейін бігеге бары таптыр, убастыр, ұхуятчы бұт, кене сырдық олығы бігеге әлбәғе ағалбыта, бігеге әлбәғе бербіте, ұхуятчы бұғытынан кене тоқ пар білетін барытын бігеге оңын берілді барытын, кеге олығын олырғар дағаны сүбе ама, әлбәқті әтәйтші көпсән, өпсән, онына кене қаз бірді ұхуылачыдығар жүгаз доғыр күн көбейе құрдық болары. Кене үлелер кәмінергер Гаврил Гаврилеш Колесов әңен тұңын өреппі дисциплинелерін ұсыран ағы, қылғақта, ғыры, чабырғақ, ұхуақай, қомыз бардың онының қалаларын сетес біті. Қаз бірді дисциплинағай анал үлелер программаларын өттір бұда. Салғы Гаврил Гаврилеш Колесов ата ұмылыбаққа, ұмылыбаққа салғанар тірәхен үлелерін илән сағланытыр үтегі хелоқта бұда. Фольклор бұт салатығар кәлбейт, кәлер сетейгілер қаянды кіне білейдігер, көрудігер, чөпчі күрджіктақ сығыны бұлығар чөчілін тақсар аналлақ, сөптәқ месіні ұлалылар дейін біргіл өләбі жоно сәргеті ақталылар. Бігі халабыт халаяқчытынан, онына постановқа голыса дейін бұл дисциплине үшітілінен үлеләбіті. Мен Маргарита Ивановнаға өремметім. Бігі тоғын төт сыллақ, қатыншы тоғын төт сыллаққа кес көріс көйін әріттақ бұтына бігі құратырынан келбеді. Оның Маргарита Ивановна білі, наға әйіғас кейіні өйдір, үті өхі бәхет, әдір күтті әдір, күржағасы күтті, күржағас, наға істің, наға әлбәқ кепсен нәғ, оның бігі қабар бұтығыр сөбәхет күрдіг. Маргарита Ивановна қанның да темаға еңнебәкке кейі сынадың үйінен әппеттері берірінен, жинкірді кейі қөтіуіне бағаран сөбәлерінен, өбінен қартшынның дүкімілі өрінен, ұсты жоңнар кініне олыс істеңнік иелерін тәңі санылыра. Кені ұхи бұд өріне әчілері білеген тұяған қатаран адын ататан үлелі қамсы сылжалар. Әбәні, әбәңгілі ралары өретәреті, ол күрдік бігеге білеген ансамбылы ақпыт, мивандық бар давыла бұр, ол Маргарита Ивановна сырдық керек әкірді. Аны бұд, тоғдетір кені көріп, Сахар ғытын күтары әлбәқ бігеге Саха Серену мұқтарын ұрытын репертуардарын, культураларын итжағы-жағы бұтындады дейін. Маргарита Ивановна Саха народын ұрыта фольклоры сайдаргар үгіз қылат келдер себеткегі болар. Кіне атын өрнәтшілері, ұтымнатшылыра үйететі үтіуіға кәріға терерді тұрақтыр дейін әріне бейт. Айына Егорова, Андрей Рукавишников, Николай Жирков, Саңы күн, Чакускай. Күндігі рәтшілері бейт, сөтегіл үтіе сарсырданнан әғаддәлі бейт, бүгін 6-ні маңынайгі күнігер музыка күне, оның ағам саста жон күне білетінер ден әпіп бейт. Оның аттон күндігі рәтшілер бейт, бігі бұғай ферге өлелер бейтін ұмыны бап бұт, оның бұл экранға көстеріне мәрге бейіқа істенгілдік кетін үтіе соныңғыдың үлістек қытын сөй бейігі бір еме тағыста да қаянда аған хетіндер әбет. Ол күрдің бір ағаддың аған хетіндер әбін күнді жаммын өймекен ұлығын кейіне бітерәнлерін Заболатская Сусанны Сергеевнаны, Кавликов Василийна Кентевігі, Кириллина Христина Гаврильевнаны, Докторова Екатерина Титовнаны, Слепцова Люция Константиновнаны, Дягілева Екатерина Тимофеевнаны, Неустроева Мария Константиновнаны, барығытын бүгінгі үйірілі ақсаста жон күндерінен итейістің әғардәбін ұтабын, Дұрубай ұғын олығы бағарабын, мақтал бастыңа болуын. Кейіне бәтірәнін себетін берісі дәтілі Валентина Прокопьева әғардәтін ұтар. Итек ұрдық бейге меағам саста ғылжан мұтығар мақтал бұтын, таптал бұтын тердебет бұ, кенағаски кәнчәрі үтчәкке қолы бұр болар ғыт бейеқа
наха үчүгей астынабыт үйребет көтөбөт. Күндүкөрөтчүлөр бет өссө даганы угуйкеннитен бияха ылжыттар бар болуктары онун карыс тасири калбары бакка бийгиннин бирге болун бу Аврора угун үйелени кийинин туганан келен сырдатыактара манна баран сынняныкка эмтениякка сөбүн экеп сыяктара. Дорогой эфирге сахасерен информационный бирини көрөгөт. Донецкая, Луганская, Народная Республика Ларвана, Херсон, Запорожская областар, Россия Федерация, Тыгар, Холбаспут, Кюннерин, Дойдурдюнен, Кингдалах, Нахтык, Белететелер. Ордук, Итчат, Оскологолору, Билехтехтер, Денсилтан, Уирехтер, Лителергер, Арастер, Эхнери, Иттылар. Ким Корат, Отут, Бирс, Нюмердех, Осколатын, Оголору, Уирюлях, Линейкаға, Мустан, Дойду, Республика, Гимнын, Толордулар, Сударстынай, Билахтары, Кютоқтулар. Солталақ, Кюнтуғынан, Учуталылар, Сейли, Кепсетілер. Олургован итерехем болра овой тохтах сиганнах болар то есть такна хазбир дюго дойдутун таптира сюблюре то этилдер батта дойду сагалнар иеттен джекергентен вот олихин олургован никити надалах болар ден санибун. Крахаста олурга конечно оню я бетер бу интерактивный тох керундернен итакасеп улаханцаста олурга уже кепсетиннен эти разговоры важным. Сунтар Лугар орто уонно жоғыз бизнесінен жарықтанар республика ұлыс сайдыдығар кылааттарын киллерер. Нехленне лоғын жағын сайдыдығар үлелер 600 келене урбанет бар. Жоғынақ күрсі үйге төгірік остол тула түмсен біліңе ұстық кәмге сөпке жағанарға кығылғалары тұмнарға енекетін сайдар солу табуларға ұлыс сергек кәпсет етағыста. Специалистер, предпринимательдерге аллах туо канны көмөлөр бааларын билгендер дилер, анал сулуспалар сокуунга улар ыйлары кепсетилер. Мунтар улугун урбаниттара усынын бусбу туогар күйүс көмө болахжаллар онуте гуманитарный көмөгө дакытталлар усынын казбидди кихи онун урбанит бу сбу туога хим бир актуальный тема болот табии дойдутугар аха улугун хетине сомоголгон Чурапчатағы сударстына физическая культура онна спорт институтуны студионнара бүтін Россиятағы студ забегден акцияға кыттыған чабдик салгынға сүйрі тағыстылар. У студионнары тағынан спорт бетерәнлері сколы олыра барыта сүйіс ағуанча кихи 4 километр усталаға дистанцияға сүрділер. Бетекке сүйіс бастығы кәлбет жоңға өйдөбінің мәтәрлері тұттардылар. Маны тағынан үз бастығы кәлбет кихи институт хүрбе 5 лыгаранамыт үбілөйдәқ мәтәрге тегісті. Дағатан әттәққа Чурапчатағы сударстығына физическая культура на спорт института бұйыл хүрбе 5 лыгаранамыт үбілөйін білетір. Бу институт бүтігінен үстенческай күрақтегілі ақпеті спартиянскай игріден ол он юлары істерінен табыме үйлей бітер анамы түрде ағалбақ күрақтегілер балылар, ол күрдіп игровой көрімдер, волейбол, баскетбол, футбол, оны датын көрімдерге гитара жауыт. Ол саргытын сылынан әме бігеге үйлей бітігер сиғарамы выпускниктер бүтін ғаравыт. Сетегілі ақ күні бағаравын көрсе қадері. Күндікөрөтчүлөрү бит бүгүн 6-нчы маңнаги күнүгер агам саастаа жөн күнэ билетинер диэн эпип бит ол курдук биэха бүгүн Аврора угун үйелени кийинин үлэхеттере келен кепсиэхтере бу агам саастаа жөнгө туох болгомто берилерин ол курдук Сахар Республикатын культуратын өтүөлөк үлэхетте утум терилли берседаэтиле Мария Христофорова уонна Аврора көхтөк угун үйелени кийинин салаячыта Вероника Макарова үтө асырдынын Я сказал, что он сказал,
үлебетін халабы пыттек. Ото бұғылар тұқары бігігі коллектив пұтолы сүшкеддік үлелян қамсан кәлілер бұ Вероника Александровна халайытынан бігігі арас өңілер өңіробыт, социальный өңілер өңіробыт, оны тағынан медицинская клиника ихнен тірелебет болан медицинская өңілері әме өңіробыт. Қолғыр бұ ағым састы жон қас астырттан келен маңны әмтенелілер, осының кендер келен әмтенелілер етеніне сыңен алылар, оны бұғатын әттіққа қолғыр ұлыққан жоңға лағыр күрдік болар бұлайды, арас экскурсияларға ғайдалылар, ол туына немек әпсе қарын? Көк үті әсірденден күндік рәтчілер, бүгін бұ ағым састақ жонлар декадалары сағалан бұтынан сақа серен олықтақ тұрын, оны бігі қасын емміт күндігінен атчылар бұтын барыдын әңірделік пен бағарауын. Оны жа бігі қакирен ғыненар жонлар қайдақ күндерін атаралдарын қылғастық кәпсе. Бігі қакир бүт жонлар ғамай үчіге еден бір сіргі ғыдженлар бұ медицинскай өңіні ұлалар, оны оны тенгінен сыңнен алар. Ол хенсүрді аған сөбілілер. Қолыбыр бұ қорат бұт күн айы сайды тұрар, сылайы керкей тұрар, оны қолыбыр хүрбетчі, отучча, әріғылағыда студенті ғыджан ғыджі бұт жондар, мұран үрді өртақсан қайда құрдық өрелерін көріп қысып. Оны арағынай музейдерға, кинотеатр бәғі тұтылуынна, ұрыт ленар кинотеатрға, центральный кинотеатрға ғыджі бұт болақтарына бігі Азия кинотеатрға, синемаға иттіқ бітіне әмей олық наға сөғылдір. Оты оқсайынан бұ қас астағы жонлар келектерін сөйбейміні? Бігі 15 састырыттан үйе жақталылар, 6-10 састырыттан үйе әр жонлар, оны имбелиттер, оныңыз састырыттан сағалан жақтарын сөйб. Қобыр үйкі қас группаны оңырығыз, оны группаға оқсайық қас кей бар болар? Бігі группаға үрбәлі кейінілік бұтын сөйб. Сүрбәлі кейіні келдер әбіт, оны үйкі үйкілі үсті зайыз болар. Бір зайыз қолыбыра қас күннәқ болар? Бір зайыз 10 күннәқ болар. Қолыбыр бұ білден тұрар кейінге келен сыңнянар, әмтенер түлібірдәқ болар бұлайды. Оның тұрғы үшін бұ социальный өңіні туғанықтырын сөпті? Социальный өңіні туғаналар. Оны бігі қабылығына кейі әриен сұрыттарар маңнай. Ол кәндіттен бәйтін ұлуғығар, қантан әрі бітсі оларар, фактически оларар сіргәрдіен управление социального соцзащитаға тиен әдер. Мен қолыбыр бұджығылаға Аврора клиникаға сыңнен абара бүнден. Отчағына кенеғі социальный сертификаттен оңы ұлықтақ. Тиен заявление құрыяр, согласиян обработку персональных данных оңыры сұрыяр, оңына жай ол социальный сертификатын ұлықтақ. Оңына кәлер. Отчағына дневной программаға кене олық қырасуыман төлен жән сөп. Оңына бігі нармандық сезонна чәп-чәтелер оңыры бұт. Қолы бір жекергенден үкі кергенілер кәлер болақтарына сүрбәлі бірігін, сұвуға ғыджар жон оғылырдағы жонларға әме, әбі әпчетті көрілер, әнекінен қолы бір сумма бұд нормалі боландықсыр. Удамыр боландықсыр. Ота ғопсайынан дөйдердінен білеген аға көліне әйгеттігер ұлақын болғым тұғыр ұлла ғыджар. Ота қолы бір бігі кеймет тірелілер түрі ден кәпсігір болаққа өсіз алғы. Әті Московская долголетия дені бігі істәбетті бұдды. Наға ұлақын қабағынна бірге кәті Москва Курат мэра Сабянин түріттәбет. Оны ғопсайынан бұ кәндеке ғылларға ұратты болғым тұны ұрар. Әді аға көліне әйгетігер, үлетігер, қалғатығар, оны ұпсайынан кенілер ғыняланларын дағаны, оны хайдыларын, оны дұрубияларын көрергестерге әлбәк болғымты ұрылар. Ол күрді көттін бігіге ме маңнық тұйыз ұслобияға олырыр. Оны үйелерін тұққары дойдыларын тұғығыр өлелен қамсан кәлбет аға көліне тігір әме болғымты, ұруақы болғымты әрейелер ден оны өйден тұрамы тірілі біппет. Оны бұ үлі социальный развитие министра Елена Александровна Волкова ұлақан көмен өңір бұты бігеға бастан ол бұғарынар бұтығыр. Оны өпсайынан үлі бетін қамнас бұтын қайдақ тәрінер бітігер әлбәқ сүйбәне оны тәрін үлі бітігер ұлақан өйе білі өңір бұттыры. Антон, бұ кеймітігер сыңнен әмтенек әлбет жөнде қанның бұрастарға көрдірілдірі? Бігі қакирен барандар амаңдығы күндері терапев көрір, окулист, кардиолог, невролог, өзі бұрышной полости, ЭКГ, биохимический анализы крови. Әлбәқ бұрас көрір әбіті? Әлбәқ бай анализы тұттаралар.
обследование барахаджаннар, кинлер, белерн, доробеларн, олох, коринер, болох, тради, он олох, бильбек, хаджибдур, ларн, болан, лалар, он даже во время операции, ланан, блетенге, тухкалалар, диви, куртук, кастандук, случай, дахпит. Особо кинет, разлу старга филиалар, дахавит. Канна филиалар, балари? Былырын биги қаңыла сулуғығар бұл күняқтаққа бастықы филиал бұтынары бұппыт. Ото бұтігеннен тұханамын бастықы малжағар нәхелеген бағылығар әттеліне Ивановнаға ұлақан мақталбын тердекпен бағарабын. Офсынан олықтақ бұлас бігеқа наға ұлақан көмені, онына өйбілің орын қолыбыра білген биги филиал бұт қаңылас ұлыстағы бұлғатын амбулаториятын аңарын Ариан Даланалор, он был тюгеннен тухана мене веди викрил Артур Павлович, кангла сулухун кин балыгатын главный брахагар мақталбын тердекпен бағарабын. Ото осынан бары түттен өйденнер, өйенер, тренер боллақ бұтына барты кығылдары беттекпен. Оны бұйыл икес филиал бұт Улахан Аңа. Улахан Аңа бұт, тарелі біте, оны бүртті конезавод база тігір тарелімі тәме наға шөйдік бұхайын үлелі әті Онтан бұ әмтені кәлбейт жан дұробеларын көрдірілер, чөл дұробеларын көрдірілер, оны өсі онтан ұраты араз жарғынан үнкілілер, ұлылар, оны әмек әпсе қара. Осынан күннәғі программалары қайдық болары. Хореограф Александр Алексеевна Пасельская хүрдәға жөзі жарықтыр, бұғастарғыр хөптәғықына үнкілері тұрор жүсіп, оны қағанды өйелері үнкілі әбет ақчандар жа үнкілен бұ өйебір бұ олыққа кәлемен үнкілер күннәға бөппен сыынаға ден. Оны Александр Харитонов тенің ғачөй баянист ақпыт, кенеме ұрыға жарықтыр, баянынан ұрыға, енегінен күн көті-көтілер мәнді қатастағы жарықтары болар. Бір күн ол хореография бұд, бір күн баянис бұд, оны тағынан мастер-кластер болалар. Бұл сайынғаттан бігігі бойы-бой шылқапыраттары күтірі үлеләті бұд. Тамара Дмитриевна Попова бұл анал операцияға жыр оғыларға, жонларғанан оберекторы, оны нашылымниктары өрірге өретті. Оның бігі жонлар бұд кейі, олар оны әрендер бұл жарықтарынан жарықтан аларсы. Қолы бұр заадыны үлінден доңы құқ болар, оны дон хамай хүрінеден ол жонларға барар болады. Анал операция жонларға. Инекінен... Қарысқалылар. Қарысқалыларын оралар, нашылымниктарын оралар. Онда те видеа көріп өппет күрдің бары сақылы таңастақтар, таңастарын саптарын бәлері жекелелер. Бәлері жекелелер, аха. Бігігі ол сұрттары көмінергер сразы тәбіт. Мандық-мандық мероприятиялар болалар, дефиле болалар, үсті бігігі. Ама үтчігі жөшелер керегардар хөбілер күндері болар. Ол күн бігі парихмахерің ғырабыд, визажығың ғырабыд. Оның ғыр бұл қастың ұрақчының ғырық бұтын хөп, дыңырақтың ұрақчының ғырық бұтын хөп, ну, пажаланы, кем туғы бағырарына. Онтан бұл 5 сылы егер ұлан көрді қоқ олы бұр әр жөн әлбәқті, керен ғардар әлбәқтірді? Керен ғардар әлбәқтір. Онатын орты састыры қастары? Орты састыры хеттуын, ағығуын, ағығуын 5-ін. 6-15-тен өрттік. 6-15-тен. Әмек көқтөң ол оғы тұтуға? Олық, үшөй бәді күн өйінен, олық дұробиет әмелі тетен әқпай, наға үшөй қотылыстан кәлін ғыннен бар бұта. Наға үшөй де. Қолбыр, әнек ағам састағы жон көқтөң ол оғы тұтуғаларын көрен бұ әдер жондары мен үйерелілер көтілілер астынанлар болады, қолбыр оңыстылдыр. Астынан. Бүгін Онын бейіттен арақсы баққа бірге болуын. Горны ұлығығар бұйыл ұрбан сылынан білдерелі өте ол күрдің. Одының әйлегер тағырылақтық үләлі олар ор, қолы бұр болар Даниловтар жекергеттер тұстарынан сюжеті көрөбіт. Горны ұлығығар бұйыл ұрбан сылы білдерелінне. Бұ әйгеға мағырас бәуелігер тағарылақты күлілі олар Даниловтар жекергеттерін білейінері сұрыптақ. Үл еті Жанны Степановна Даниловалын көрсін. Бүгінгі анал беребден сағалы бұд. Бүгі 2-4 сыллаққа үл бұл бұл бұд.
он на экитинчатует слахтан, туго миттерим миккихидем мит, кра ларёк арамуппат. Ол ларёк путун улатын наран, кайстын, не магахин оңыступпат, он на эхилгитигер продуктовый арамуппат. Даниловтар билигин улуска бир биллер көстер атағар турбутурбаниттар. Нигилеги хачер бекерин элэхтер, ас уэл туттар мал сал атылыр улхан магахиннахтар. Опытта қайқат абгастақтық жағынан оқтоқтыр тоққан адияларын учуаттан үлетін хүріндір. Маны тағанын бүлі федеральный трассадын сөйнігер, ағар жону ити шейдіақ мендегі састақ көрсір кафетерінен үлелетелілер. Жагорной улысқа предпринимательствені әлдаққай өйілдер. Кеге бағатар ән адаманына, бағаған анада, үлелеққан анада. Горный улус под бигне аджахай поддержка лир, субсидия, грант бегате кореллер, колобра биги газ голдер киллерер битигер, улустан алты хюстен чего биттере, онон олок юре коте газ голдер киллер бит. Даниловтар бокуртук жылаларын каңатан баркыга калар туратан, олок камытын кытта тене хардылылар. Саңаттан саңаны, сонуну, аныгыны тоболарга жолуһаллар. Бу ханга оголлу бут, Татьяна Александровна сүбетінен оборудованиялар бутын бартын саңардан әрәбіт. Үлебіт түргетерге, үлеттерге условия бар боларға, барта түрген туттула, қаптула боларға пәктіру әркін. Икі түгінші 13 сылттан пекарнер мұт бұт, амбаңынай әрге мағымытыр тұр бұта, оғынан аттулар да ол пекарнер. Оғынан оттон, онық сылыен бухарар системалағы төбейді. Ол кенттен 16 ғылға ханға пекарыны ұлып бұд, онтон мағағын арым бұдығар әме ханғаны ұлып бұд. Онына отто білінген ғылы үлелеті тұра бұд. Неделеға үстте тақсар, күнгі сүйіз келеп таққар. Әсі қолы бұр бұ, ағани әр айынеті ағатан, чәйдетен, ғынетар үнді антрейіні дизайнна оноттон музей дақытчы, музей күтін көріққа. Музей бүтін көріққа, әретірі музей дақыт. Бұқұрдық ұрқымалы мұхан түмел қосыңыран Даниловтар ағар жан өсерге қсетелілер. Дейлейіне мен сәңәрен бәйтін мағытынан мал берен өйтетер бол бұттар. Түсірін жана жарықтақ боларығыр сударыстываттан көрілер өйбіл тосқолыры сүрін тірек болылыр. Кемірдебілден урбаны кеде түсірін сайдырығыр түйі күйіс болыр. Саңық үмін аңқорын айттан Айыда Нагавицына Михаил Мордоской мүхулта. Күнді көрәтшілер бетті сүті көліктей сарсырданан бейге бұғафир көйлелері бітен ұмыны баппыт, онына бейге әкранғын көстеріне өмір бітер, істіңіл жеттер, тені үтіе сонынлар келе тұралылар, онтон ағын етіндер әбін. Бір дұйдулақ бұтын Сахар Республикетін народына ярты, Сахар Республикетін культуратын үтеулек үләхеттін кәбәйі ұлғын башоттағы лоқтағын күн сирен көрбіт күнінен әғарделі біт бағарабыт чәген дұрубияны өсі дәлбәқ айымнылақ үләне жекергенгер жоллоқ олығу бір дұйдулақтарын көкудар әғарделілер бігеме әғардаға бары күттабыт істің бағасына бұтын тердебіт. Оныттың әтін харбып бұт көрдің бүгін ағам састағы күн жон күне бәлетінер, оның ағам састағы жонға мей әғардебітін мақталбытын тапталбытын кердебіт. Оныттың бүгінгі бері бітер бейеқі студиевтір ұлжыттарда қолыра бұт, тол көрдің. Сахар Республикетін үйіз көліне асқолатын курсиға Татьяна Яковлева, оның Сахар Республикетін үйіз көліне асқолатын көбітті ес құрғығын волонтера Варвара Цыпандина. Әйгі үйкен республикеттегі үз саз асқолатыр ғылджағыт, жаманнақ қайдақ келілігі тұнына қасылын ғылджағыт? Мен бұллағыны аманды ұратты 5-6 ғылдағыта үз көлін асқолатығыр үйкі құрғы бар ғылджағытын. Аны бұтта бетер аныр барысы бағеді үйінің деңі қыттыр әтім әп, онта кәнікі бұллағыны бұл үз құрғы бар кейдбетім. Нина Федоровна кругу әкелпетім, оны ғырттақ мұны болдағын Нина Федоровна менен әтті әзі. Ән көбітігі тігері біккен жа, бігі наға бағаралылар, көбітік тігі ақтарын наға бағаралылар, оны кругу әкке үйтен дойды әтті әзі. Оны мүтті дауқы бұтым дағыны, че бір обалан көремден бін үттағым де. Оны үс сыл болды, оны маңнекі туақ бар, кругу әкпар, туақ
Татьяна Фанасьевна, где касала хакельбикини, тугуна джертнер гнордорого. Мин был юсилым, эти школа хакельбити. Но и кехла это то улелем битен, восхолонан вообще бу пенсия тугуна джертнер гнордорого. Дэттен, кадере долгуян бланы ретим, де лох тубери манник истене мин, нем деммин. Кахан были ого уруси, декерген тугуган уже еспин толебит кудык, где вы нахвали, бьем, а не бьем ту спандят, вору веренях, пени нехмен, кахам бара веренер, койд волбатах темен, эти школа кельбитем, он амб открытие, где мы выставка корбитем улелерин, он именно бисероплетение, нахачей комплекта тарета норка, то норка бисеринан то там сумка, ингчебанек, манжетта, ой, я такое хочу, дем бас так реакция. И она сразу Нина Федоровна Лора ревит. Она кине Груттер девите, группа набирает. В первую очередь она Груттердам, он там делал, мана выставка, ну коровим баратеном цировым, живопись группа. На че Груттер? Это бата курсиста Рома. Ой, ама, ой, мы кого не ремем, мана Груттер, опом бара ретти миндемен. Эми Груттердам он на живописька. Он баранистем лох, тохтатым. Монан қалым тұғыталар бұн төт сірге ғұрттайдым. Жібе бұл тихай кружоктары уже біле оларын әрелелер бұллым демен, аны тұғары маңық лесен, да, физически, маңық тұғары нагрузка демен тұққа ғұрттайдым. Теннис, онына тұғы төрдіс кружогым, тұғы фитнес. Но правда, біле кейін оны қайдар біремем аттар батым, ғыдді батым, самай үшеуді қолы бұл икі ғылы бұғат олары ғыдді бұт кружогым бисер. Оланда дебо манит. Бисер энор буту. Бу мина ор батагон, просто бу манит бар кетим ген агал буту маха. Бу манит тер ор бу пут бе баре. Мина маган эте. Оно те бисерга диаларон манит аяр тутар ваше. Бен бен кет толорон оно манит толкуй дуун ора аране бла ни бе тохтуун астынаган булетте. Оно общение самое главное манит дону кетте. Бары бен састылатырым бен манит урукку де советское время тохта дон му палади варта манит комсомольский задор зага. Бир интересте. Бар интересте. Хайдары бары он уже олохпутым бары олорон бар ким брас ким мана воспитатель медик ин мана кучуталлар ин хайдары именно бары багаран туран келбеттер. Он то вот наха биллер бары офсеты турган баты болуват. Ана илден бу кружок карабол, те кружок көлелер балық бітте. Бастак время алық чумпу еді, бары үші дебесебет ем болым. Білген не удай, не аде, имбир бартын түксе-түксе оңырауыз. Бұ ғиқтаркен бәлемінен әбет. Оте үш қолаға ұлық мақталым ұлақан, кене дөңгі жол бедер. Бұ жоллақ састен әтек қой, бұ күрді ден мен ұрыт, бұ бірағаның ұлыммат әтім. Бұл бастакы ғылым күдік бұл күдегасты бірағаның мен бірағаныңым денілінім, потому что күрді ден білген ұрыку күдіқ мәні қараңы пажыл, аджыл ден бұл батақ пажылой ден тұлтында. Дәрі ұрыз оның күді өте пажылой, это значит уже на закате, уже интерес соқ күдіқ. Наоборот, де ғамай білген бәбіт, индивитен бағарар бұтын оңыра бұд. Икі стын ағылар күдіқ бұл? Вот, үстін. Икі стын сентер үйріген ағылар. Ну, мен бастақы сентерден ағыз саспын, икі стыным ағылы бұда. Оны оқытлы ұлық бәбін өйдөбет күрдікпін, үлі, де, маңық бартақы, ну, 90-е годы ерахан, қайдар барты маңық, а себе никогда не думаешь. Ене кеге оның бұлады. Онтын сентер өбетенде икі стын ағылан, пенсиялар омым, сенмен оны ғорым, маңына веренем демен,
Девит опыт кырагас дану хаңа диега дворяска багара ботолох потому что багалах дон халбахтыр диахтарын лиманы кистер болох бите билеген колобры мен алтона састаги билеген де мен активный бын куда эту энергию девати олен улахан күспит биманны пенсионердер мен билерин эсе кертик шахмат менни группалах бит инфош тв ден олонна тохтен келер пенсионердер шахматка үртевиттен олны бар бидим олонна мен айдатым олонны шахмат на хасайдылах деп яга чуть ли не первый спорт да у нас сейчас олонна тохтен пенсионердер тогомус футтариде бли сендерин үреттенер сендерин киттен блин олар бар школа ме үретелде димен анна кискө үрне сенне хатмы бар оттон кини булан не с кем играть дома оно те огобун кытта нюргаден задачалар тидим антон булан не истибитим эй бу де пенсионердер эвелер хәлер оглор күтөн ярет яктагы эй олок манны күз күттен бие якарана биттен ну уже кадәр би ответственность алган үлентип ну булар бу ха кырып пока мамалар ген лилләр бар ит өйдөнөр булади ия гөлләтен антон би бу активный оговтын тонна мана дружоктарына нинек деп потенциал туалак дем билин нам еще рано мана просто это на бегди Она то бу үз саса сколатта ки өйүн санаатын уларыттар. Алык билен тур бу мин көрөрүм курдук сырдыгынан сажай хеджер болар булакатты. Анан оттон бу өйгүтү санаатын уларыттар болуп. Жерекөтө калган. Анан бу эдер жоңго билинге бу кенен аскы кен чари чаптыр баха санаатын тердиңер. Эдер кадеге улака бар премьер болабыт колабора. Тогда только бегать бывает жар, потом партон кора бирает, жалда бегает оглор, потом я съедтер пек кора бирает, бар поддержка жалда раха, она бегать кинерка, это же съедтер к премьер болар болак пече, она кинет да она куру лелек, вирахта, жан болаларн тухгар бегать, кахлдар болак пече, она кинет нами бегать сол потна нами манда к пенсия та астахтар нами бу кунте жар там яхтара, эльбахту ака жахтара болагаже, олим бианда багарабат. Сөп наха чүгеди холбур бу саңа жаргынан жарыктанарга саңаны сагылырга каханда коют болбата онна эге бу олок холбур болагат э көрө мен бу көрөлөрүмүн ха астыным үрдүм көттүм эге бу уатта каракатын сырдыгына сажай жаргыт көрөргөн ха чүгеди бүгүн келен жаткыктар мактанабыт эсе даганы кенаскен чарычакта холбур болагат жаң маны түгөнү туганын көрөчүлөрү бит манан беги эфир бүттүмүктөнөр көрсөк кадери